Հայ Աստղերը հաղորդաշարը Radio Stars-էն։ Radio Stars-էն։ Radio Stars-էն։ Radio Stars-էն։ Tú eres hermano del amar y alma del amigo. Radio Stars-ի սիրելի ունկնդիրներ, սպասեցէք նոր հարցազրույց մը երկուշաբթի՝ հոկտեմբեր 20-ին։ When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Հաղորդավարուհի Ստեյսի Ավետիքեան Արապեանը պիտի հիւրընկալէ բազմաթիւ լեզուներով յայտնի երգեր մեկնաբանող, միջազգային մակարդակով ճանչցուած երգիչ Ջորջ Ղուկասեանին։ Lovely, never ever change. Ջորջ Ղուկասեանը պիտի խօսի անցեալի եւ ներկայիս երաժշտութեան եւ երգերու տարբերութեան մասին, ինչպէս նաեւ իր յատուկ երգելու ոճին մասին, ներառեալ պիտի խանդավառէ հաղորդաշարի մթնոլորտը՝ մեկնաբանելով զանազան եւ օտար լեզուներով երգեր։ Ho capito che ti amo quando ho visto che bastavan due ritarde. Կրնաք հետեւիլ հարցազրույցին լսելով եւ դիտելով Radio Stars-էն եւ Radio Stars-ի դիմատետրէն երկուշաբթի՝ հոկտեմբեր 20-ին, կէսօրէ ետք ժամը 1-ին Լոս Անջելեսի ժամով, երեկոյեան ժամը 12-ին Հայաստանի ժամով եւ երեկոյեան ժամը 10-ին Եւրոպայի ժամով։ I see trees of green, red roses too. Ջորջ Ղուկասեանը պիտի ճոխացնէ Հայ Աստղեր հաղորդաշարը յատուկ երգերով եւ բոլորին գոհ պահելով։ I who have nothing, I, I who have no one. Միշտ եւ միշտ կայ եւ պիտի ըլլայ եւ պիտի սփռուի Լոս Անջելես, Քալիֆորնիայի Radio Stars-ը։ Յարգելիներ, մի քանի րոպէ ուշացումով, բայց պիտի լսենք անմիջապէս միջազգային մակարդակով յարգուած եւ սիրուած երգիչ Ջորջ Ղուկասեանի մեկնաբանութեամբ It's Impossible երգը, որպէսզի ես, ինչպէս միշտ, կը բացակայիմ առանձին, ապա կը վերադառնանք զոյգ, այսինքն ես եւ հիւրս։ Դուք մի հեռանաք, որովհետեւ այսօրուայ հաղորդաշարը շատ հարուստ պիտի ըլլայ Ջորջ Ղուկասեանի ներկայութեամբ եւ նոյն ժամանակ ինք պիտի խանդավառէ հաղորդաշարի մթնոլորտը գեղեցիկ երգերով։ Ի՞նչ պատրաստուած է, չեմ ըսեր, սպասեցէք։ Կը վերադառնանք շուտով։ Կը լսէք Radio Stars-ը։ Radio Stars-ը։ Keep from rushing to the shore, it's just impossible. If I had you, could I ever want for more? It's just impossible. Impossible. Wow. And tomorrow, should you ask me for the world, okay, somehow I'll get it. I wouldn't sell my very soul and not regret it. For to live without your love is just impossible. Can the ocean, wow, keep from rushing to the shore? It's just impossible. If I had you, could I ever want for more? It's just impossible. And tomorrow, should you ask me for the world, somehow I'll give it. I wouldn't Այ ջան, Ջորջ Ղուկասեան։ soul and not regret it. Amazing. For Wonderful. Awesome. love, it's just impossible. It's impossible. It's impossible. Ooh, yeah. It's impossible. Ooh, yeah. Yeah, it's impossible. We can make impossible to possible. Անկարելին կարելի կը դարձնենք։ Radio Stars-ի հարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, կը ողջունեմ ձեր բոլորին, ինչպէս ամէն երկուշաբթի։ Գիտէք թէ ես կը հիւրընկալեմ տարբեր աստղեր, տարբեր տաղանդաւոր մարդիկ։ Ուրեմն, այսօր եւս բաւական ժամանակ առաջ իրեն հիւրընկալելէ ետք, ատենը հասաւ, որպէսզի դարձեալ հիւրընկալեմ, խօսիմ իր ստեղծագործութիւններուն, իր երգերուն, իր նոր պատրաստած երգեր եթէ ունի, նախօրօք պատրաստած էր երգ մը, այսօր ինչ պիտի երգէ, մանկութեան կարգ մը դեռ յիշատակներ կայ, որ մենք առաջին հարցազրոյցին խօսած չէինք, պիտի խօսինք այս բոլորին մասին։ Բայց ինք ճանչցուած է իր համեստութեամբ, ինք ճանչցուած է իր հեզ բնաւորութեամբ, ինք ճանչցուած է իր յատուկ ոճով, որ կը մեկնաբանէ տարբեր երգիչներու երգեր բոլոր լեզուներով, ըլլան անոնք անգլերէն, սպաներէն, իտալերէն, ֆրանսերէն, հայերէն, արաբերէն, պարսկերէն, այլ եթէ կայ, ինք վստահ պիտի հաղորդէ ատ մնացածը։ Այսօր եւս պիտի հիւրընկալեմ, ինչպէս գիտէք, դիտեցիք վիդեոն, ինչ ձեւով որ ներկայացուցի, նոյն ձեւով պիտի շարունակեմ միշտ ներկայացնել։ Միջազգային գետնի վրայ լաւ ճանչցուած, յարգուած երգիչ Ջորջ Ղուկասեան։ Բարի կէսօր, նոյն երկիրը կը գտնուինք, նոյն նահանգը, ուրեմն բարի կէսօր մեր երկուքին։ Բարի կէսօր, բարի կէսօր, յարգելի քոյրս Ստեյսի եւ յարգելի ունկնդիրներ Radio Stars-ի։ Ես կ'ուզեմ նորէն շնորհակալութիւն յայտնել Radio Stars-ին, որ անգամ եւս առիթ ներկայացուց, որ գտնուիմ եւ աս սիրելի ունկնդիրներուն հետ ըլլամ, իրենց վայելեմ, իրենք ալ զիս վայելեն անշուշտ։ Մեր կեանքը երկար է մուզիկի մէջը, անշուշտ որ քոյրս ունինք կարգ մը բաներ կրնայ ըլլալ, որ անցեալ հանդիպումին մոռցուեցաւ կամ ես մոռցայ։ Գիտէք արդէն մուզիկի մարզիս մէջ մօտաւորապէս 49 տարի է մարզի մէջն եմ, կ'երգեմ, կը նուագէի ալ ժամանակին։ Անշուշտ հիմա նուագը կեցուցինք, քանի որ երբ որ եղայ one man show երգիչ, արդէն պէտքութիւն չունէի, որ մուզիկն ալ շարունակեմ ըսելով։ Այո։ Պիտի խօսինք այս բոլոր նիւթերու շուրջ վստահ, Ջորջ Ղուկասեան, բայց նախ շնորհակալութիւն յայտնելու պէտքը չունիք, դուք շատ լաւ գիտէք, թէ Radio Stars-ի ստուդիոյի դուռը միշտ բաց է ձեզի համար, ձեր երկրորդ տունը կրնաք սեպել։ You're welcome anytime, երբ կը որոշէք դարձել երրորդ, չորրորդ, հինգերորդ, ինչու չէ, կրնանք ճոխացնել միասնաբար։ Պիտի խօսինք կարգ մը յիշողութեան մէջ տպաւորուած նիւթերու շուրջ, բայց նախ լսենք։ Հարցազրոյցի առաջին մասը՝ յիշել մանկութիւնը եւ մանկութեան յիշատակները։ Ուրեմն այսպէսով մի քիչ փոխուած է յայտագրի ոճը, ձեւը եւ ինչպէս որ լսեցինք, թէ պիտի վերյիշենք կարգ մը ատ մանկութեան դէպքերը, որ պատահած է անցեալ հարցազրոյցին, դուք կարգ մը բացատրութիւններ տուիք, որ իմ մտքի մէջ տպաւորեց, կը ներէք եթէ աւել բառը գործածեմ, սիրելի ունկնդիրներ, Ջորջ Ղուկասեանը իր մանկութեան այդքան սիրած է երաժշտութիւնը եւ նուագը, այդպէս փորձելով թէ կիթառ մը կ'ուզէ ունենալ, այդ երկար կոթով աւելը այսպէս կիթառ, կիթառի ձեւ գործածելով երգած է։ Այսօր այդ աւելի օրերը, որ անմեղ պզտիկներ, անմեղ մթնոլորտ, ամէն բան անմեղութեամբ է որ կ'ընէիք, որքան կը կարօտնաք այդ մանկութեան օրերը այսօր։ Ինչ ըսեմ, այդ մանկութեան օրերը անկեղծ շատ հաճելի օրեր էր եւ երբ որ յիշեմ, անշուշտ քիչ մը ցաւ մը կը պատճառէ, քանի որ այդ մթնոլորտը որ հոն էինք, հիմա բոլորովին ամէն մէկէն հեռու ենք, այդ անձերը որ միասին ընտանիքս ըլլայ, հայրս, մայրս, արդէն կորսնցուցած եմ իրենց, հեռու կ'ապրին, քոյրս, եղբայրս, չմնաց այդ մանկութեան յիշատակները, միմիայն երազ է։ Երազ է, կու գայ, կ'ուրախանամ, բայց մասամբ մըն ալ նեղութիւն կը պատճառէ զիս, քանի որ հին օրերը կը տանի ինծի։ Այո։ Նորէն ըսեմ, իրաւ հաճելի օրեր էր, լաւ որ անանկով սկսանք եւ քաջալերեցին մեզի ընտանիքս, ըլլայ հայրս, մայրս, մեզի քաջալերեցին մանկութենէն։ Չեմ գիտեր եթէ ըսած էի անցեալ հանդիպումին, որ իմ մեծ հայրս, որ ես իրեն անունը կը կրեմ, Ջորջ Ղուկասեանը, երեք տեսակ գործիք կը նուագէր ինքը, արդէն կ'ըսեն չէ, կը քաշէ ընտանիքի մէջ մէկու մը, նոյնիսկ հօրեղբայրս չորս գործիք կը նուագէ, Աւետիս Ղուկասեան, ան ալ նորէն հետաքրքրուած էր։ Հայրս չէր նուագեր, բայց շատ մօտ էր մյուզիքի, ուր որ Ատիս Արմանդեան կու գար, Հարօ Բուրեան կու գար, մենք 4 տարեկան, 5 տարեկան ենք, անպայման մեզի պէտք էր տանէր, որով, ինչպէս կ'ըսեն, քէֆը շատ կը սիրէր հայրս ողորմածը, մենք ալ անշուշտ դիտելով, դիտելով, քաջալերուեցանք եւ այդ նախանձը ունեցայ ես մէջս, որ պէտք է անպայման գործիք մը նուագեմ։ Եւ նուագել, ատ էր։ Եւ աւելը գտաք, ամենէ լաւ գործիքն էր աւելը, որ սկսիք այսպէս, եւ ըսիք թէ բերնով ձայն կը հանէք, տրն, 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 այսպէս։ Այո, ես սոլօ կիթառ կը նուագէի, բերանով, անշուշտ բերանով, եղբայրս պէյզ կը նուագէր, պէյզ կիթառ, բում, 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 այդ ձեւ կ'ընէր, իսկ հօրաքրոջս տղան պնակները կը շարէր, դգալ պատռաքաղով տրամզ կը նուագէր։ Եւ կ'երգէինք, Ատիսի երգերը կ'երգէինք, այդ թուականները կը կարծեմ, որ 60-ական թուական պէտք էր ըլլար, որովհետեւ նոր սկսած էր Ատիսին մտիկ ընելու, այդ ժամանակ, որ «Դու սպասիր, ես կու գամ», «Նունէ», «Ծաղիկներ, ծաղիկներ», աս բոլոր արդէն մեր Middle East-ի մէջ մեր հայ երգիչներէն Ատիսն էր արդէն, որ մէջտեղ սփռեց, սիրեցուց հայերէն երգերը։ Անշուշտ անոնցմէ առաջ կային, բայց մի քիչ կրնայ ըլլալ աշուղական, ժողովուրդը շատ մօտ չէր, բայց Ատիսին երգերուն, Հարօ Բուրեան, ասոնք, Կարօ Մածունեան, բոլորը, ետքը անշուշտ եկաւ Մաքսիմ, Փոլ Պաղտատլեան, ասոնք եկան, բոլորն ալ սիրեցինք եւ հետեւեցինք։ Լաւ եղաւ, որ ալ տարի մըն ալ, մի քանի տարի ալ Փոլ Պաղտատլեան հետը պէյզ նուագողն էի հետը, թէ կ'երգէի, թէ պէյզ կը նուագէի հետը։ Որքան յիշատակելի օրեր է, գիտեմ, պիտի վերադարձնեմ այդ մանկութեան անմեղութեան օրերուն, որ ըսիք այսպէս դգալ պատռաքաղ, պնակներ, որ միասնաբար բոլորդ իբր թէ, այսինքն չակերտի մէջ իբր թէ, դուք ունիք նուագախումբ եւ կը նուագէք միասին։ Այդ ժամանակին, ինչպէս ըսիք, ձեր մեծ հօրմէ ժառանգած էք, բայց որովհետեւ փոքրիկ էք, ընտանիքը կ'ուզէ իր զաւակը ուսանի, դպրոց երթայ։ Որեւէ մէկ ընտանիքի անդամ դէմ կեցաւ, ոչ Ջորջ, պէտք չէ երաժշտութիւնը կամ, ըսենք, այս ուղիով շարունակես, պէտք է դպրոցը։ Գիտեմ թէ ըսիք ձեր հայրը շատ կը սիրէր երաժշտութիւնը։ Արդեօք որեւէ մէկը արգելք կեցաւ կամ քաջալերեցին։ Ճիշդը ոչ, մամաս ալ, պապաս ալ դէմ չկեցան, միմիայն մեծ քեռիս, Աստուած հոգին լուսաւորէ, ջղայնացաւ, գիտես, հոնտեղը այդ հին ժամանակին նուագողները քիչ մը անուննին գէշ էր, որովհետեւ շատ ճաշարաններ չի կար, sorry, շատ կը ներէք, քապարէ կար, մյուզիսիենները քապարէի մէջ կը նուագէին։ Մենք չենք գտնուած այդ կողմերը, բայց ճաշարան մյուզիկով շատ վերջ սկսաւ, օրինակ, 70-ական թուականներէն ետքը մէկ-երկու հատ ճաշարան եղաւ, որ նուագախումբներ կային, բայց քեռիս իրաւունք ունէր, որովհետեւ նուագող ըսէին նէ, մարդիկ սխալ գաղափար կ'առնէին, որ այդ նուագողը աղտոտ մարդ է, խմող է, ծխող է, փառք Տիրոջ, ես ահա 50 տարի է մէջն եմ գրեթէ, ոչ ծխած եմ, անշուշտ սիգարեթ, սիգար կը ծխեմ, ոչ խմած եմ, ալքոհոլիկ եղած եմ, ապաշխարած չեմ, բայց կը խմեմ, բայց անշուշտ տեղին համեմատ։ Ուրեմն ըսելիքս, որ պապաս ընդհակառակը մեզի շատ առիթը ստեղծագործեց, որ աշխատինք, եւ ես աշխատելու սկսայ նէ, գիշերները տուն կանուխ կու գար, որ մեքենան ինծի տայ, ես նուագի գործիս երթայի։ Քալելով չերթայի ըսելով։ Եթէ արգելք պիտի ըլլար նէ արդէն, չէր ձգեր։ Քաջալերած էր միշտ, որովհետեւ այդ տաղանդը ձեր մէջ տեսաւ, երկու զաւակները, որ դուք ունիք զոյգ եղբայր մը, այսինքն իր երկու զաւակները ատքան տաղանդաւոր են։ Այդ օրերուն, որ ըսիք Ջորջ Ղուկասեան, կը խօսինք Հալէպի մասին, որովհետեւ դուք ծնած էք Հալէպ, դուք հալէպահայ էք, այսինքն սուրիահայ էք։ Այդ Հալէպի թաղամասերէն, ուր որ կ'ապրէիք, Հալէպի մէջ ձեր շրջանը, ձեր թաղամասերը որ կար, ի՞նչ յիշատակներ այսօր կը բերէք ձեր հետ, ի՞նչ կ'ընդգրկէք, ի՞նչ յիշատակներ տպաւորած է ձեր միտքի մէջ այդ Հալէպի թաղամասերէն, որ մինչեւ այսօր կ'ըսէիք՝ երանելի է այդ օրերը, երանի դարձեալ ապրիմ։ Յիշատակելի անշուշտ, կ'ուզէք որ գիտնալ, նուագի վերաբերեալ բան մը չի կայ անշուշտ։ Պարզապէս իմ մանկութեան յիշատակներս։ Այո։ Ուրեմն, շատ գեղեցիկ քաղաք էր։ Հիմա ամէն մարդուն ծննդավայրը իրեն համար գեղեցիկ է, բայց ես շատ ուրախ եմ, որ բախտաւոր եմ, որ Հալէպի պէս պատմութիւն ունեցող քաղաքի մէջ ծնած եմ եւ մեծցած եմ հոնտեղը։ Եւ հպարտ եմ, որ Հալէպէն եմ ըսելով։ Անշուշտ, թաղերը, պողոտաները, մենք որ ճամբաները կը քալէինք, ապահովութիւնը կար։ Այսինքն, շատ մեքենայ գործածելու պէտքութիւն չունէինք։ Երանի կ'ըսէինք, հիմա մենք հոս եկեր ենք Ամերիկա, շատ կը ներես, դրացի չես ճանչնար։ Այո։ Դրացիները ընտանիքի պէս էինք։ Մէկը միւսին սխալ նայուածք չունէր, սխալ խօսիլ չունէր։ Երանի ատ օրերը ետ կը վերադառնայ, բայց կ'ըսեն, չէ, արաբերէնով, ليت الشباب يعود يوما։ Բայց պիտի անիկա երազի մէջ է անշուշտ։ Անկարելի է, որ մենք երիտասարդութիւն ետ բերենք։ Ասի է քոյրս, որ յիշատակելի շատ բաներ ունիմ, որ մէկէն սկսիմ, ակումբները որ կ'երթայինք, հայկական ակումբները, անշուշտ ես Հոմեթմենէն ֆութպոլ խաղցած եմ։ Ահա։ Այո, Անդրանիկ ակումբէն ֆութպոլ խաղցած եմ։ Ետքը, երբ որ մյուզիկը մէջս մտաւ, հիմա Հոմեթմենի մէջ մյուզիկի մարզի կողմ չի կայ, բան մը չի կար։ Ստիպուած Թէքէեան ակումբ գացինք։ Թէքէեան ակումբը հոն մշակութային ակումբ էր։ Այո։ Հոն կրնայինք մեր մյուզիկը շարունակել։ Շատ գեղեցիկ օրեր ունեցած եմ իրապէս ակումբի մէջը, աղուոր après-midi-ներ ըրած ենք, պզտիկ եղած ատենիս դեռ զինուորութիւն չէի ըրած, ես, եղբայրս, հօրաքրոջս տղան, որ պնակի վրայ կը նուագէր, անի երգիչ դարձաւ, եղբայրս պէյզը նուագեց, ես սոլօ կիթառը նուագեցի, ասոնք ուրախ եմ, որ այդ 3 տարեկանի յիշատակներս 100-է 90 արդէն երազները ըրինք։ Կը յիշենք արդէն, այո։ Արդէն շարունակեմ։ Այդ փոքրիկ տարիքին, ինչպէս գիտենք, նամանաւանդ երբ մանչ զաւակ է, կը սիրէ փողոցը իր բարեկամներով, իր այդ, ըսենք, ընկերներով միասին խաղալ, կը յիշենք այս փոքր տարիքին գնդիկ կը խաղային միասին, ցատկռտել, իրար ետեւ վազել։ Այդպէս նման խաղեր միասին ձեր փոքրիկ ընկերներով կ'ընէիք կամ աւելի երաժշտութեամբ կը հետեւէիք, այսինքն, երբ ձեր փոքրիկ բարեկամները կամ դրացի բարեկամ փոքրիկները կը խօսիմ, կ'ըսէին՝ «Ջորջ, միասին խաղանք», ոչ, ես երաժշտութեամբ կ'ուզեմ երգ լսել կամ այսպէս, այսպիսի ձեւով աւելի կը հետաքրքրուէիք։ Հիմա տարիքի, ինչպէս որ կ'ըսեն, տարիքի համեմատ, անշուշտ, երբ որ 4-5 տարեկան ենք, 6 տարեկան, դեռ մյուզիկի չսկսանք։ Ես ընդհանրապէս 13, 14 կամ 15 տարեկան էի, մյուզիկի մէջ մտայ։ Իսկ ատկէ առաջ, անշուշտ, մեր թաղը տունը բան էր, Սուլեյմանիա կ'ըսեն, Այո։ Մեր տունին թաղը cul-de-sac էր, գոց էր։ Այո։ Ուրեմն մենք դաշտ ըրած էինք հոն։ Բոլոր ընկերներս դպրոցէն, որ անշուշտ Կիւլպէնկեան դպրոց գացած եմ, մինչեւ երրորդ դասարանս, ուրեմն բոլոր դրացիները կու գային, ուր որ մեր դպրոցի ընկերներն են, խաղայինք, փիչիչ կը խաղայինք, գնդիկ կը խաղայինք, հոլ կը խաղայինք։ Մայրս ողորմածը կ'ելլէր պատշգամէն, առաջին յարկն էր մեր տունը, կը կանչէր՝ «Հատի, ելէք, կերակուրը պատրաստ է», բոլորը պիտի ելլեն։ շատ հիւրասէր էր մամաս, բոլորին ալ տղաներուն պէս կը սիրէր։ Ետքը, երբ որ մուզիքի սկսանք նէ, անշուշտ ակումբը երթալէս վերջ Թէքէեան, այո, հոն մեր խաղին ձեւը փոխուաւ, ժանրը փոխուաւ, այլեւս սկսանք մուզիքի վերաբերեալ մտիկ ընել, ընկերներս որ ունեցայ, իրենք ալ մասամբ մը կ'ուզէին գործիք նուագել, սորվին, եւ միասին մտիկ ընելով, մէկ հատ ընկեր մը ունէի, արգելք չունիս նէ, անունը կ'ուզեմ տալ հիմա։ Ես ոչ մէկ ժամանակ արգելք ունիմ, ամէն անուն, ամէն ձեւի կրնաք յիշել։ Ուրեմն հիմա ինք 1979-ին, երբ որ ես զինուոր հագուեցայ, մազս զերօ ըրին, զինուորութեան ժամանակ հոն անանկ էր, այո, տեսաւ, խենթացաւ։ Մենք միասին տարիներով ընկեր էինք, ամէն օրուայ ընկեր էինք։ Անունը Հայկ Եազճեան է, հիմա ինքը Յունաստան, Աթէնք կ'ապրի եւ շատ հռչակաւոր հայ, հայերէնով ուտ նուագելով երգիչ է։ Օ, ողջոյններ։ Ուտ կը նուագէ, հայերէն իրեն անձնական երգեր ունի։ Շատ փորձեցի, որ իրեն հոս բերեմ Ամերիկա։ Ինքը սիստեմը այն է, որ պարահանդէս չ'ուզեր երգել, երգահանդէս։ Է, մենք ալ հոստեղի ժողովուրդը կերակուր խմել չի կամէ։ Քիչ մը դժուար է իրեն համոզես, թիքեթ ծախես։ Շատ լաւ կը հասկնամ, ուտի պարագային, Ջորջ Ղուկասեան, այո, աւելի լաւ է հանդիսատեսներ ըլլան, այսինքն կեդրոնանան այդ գործիքի, նուագային գործիքի վրայ եւ իր երգելու ձեւին, ոճին վրայ։ Երբ այսպէս խրախճանքներ է, գրեթէ ուտելով, խօսելով, նա մանաւանդ մեր հայերը շատ կը սիրեն շատախօսել, երգիչը բեմը կ'ըլլայ եւ իրենք անդադար կը շատախօսեն, կամ պիտի ելլեն պարեն, այսինքն ուշադրութիւնը չեն տար այդ երգիչին, որ ինք իր ճիգը կ'ընէ գոհ պահէ եւ ներկաներուն ուրախ մթնոլորտ ստեղծէ։ Ճիշդ անոր համար է, որ ինքն ալ մերժեց ինծի, որ եկուր, ըսի, աղբար, ես կարեւորը քեզի տեսնեմ։ 79-էն ի վեր չենք տեսած իրարու, բայց կապի մէջ ենք։ Thank you, որ աս Facebook-ը ելաւ, գտանք իրարու եւ կապի մէջ ենք մինչեւ հիմա, կը խօսինք։ Մանկութեան լաւ մօտիկ ընկերս էր, Հայկ Եազճեան։ Ինչ լաւ է այսպէս մանկութեան ընկերներու հետ կապի մէջ մնալ եւ վերյիշել մանկութիւնը։ Պիտի անցնիմ տարբեր թեմայի։ Դուք ըսիք, թէ արդէն սկսաք երգելու, այսպէս խումբ մը կազմեցիք եւ սկսաք երգելու։ Յայտագրի բաժինին մէջ այսպէս կայ ձեւ մը կամ հարցում մը, աւելի խօսելու պատմութիւն մը, որ հետեւեալն է։ Այժմ վերյիշել անմոռանալի դէպքեր եւ վայրեր։ Պիտի յիշենք անմոռանալի դէպքեր։ Վստահ եմ, ամէն երկուշաբթի այս բաժինը կայ այն անձին, որ պիտի հիւրընկալեմ։ Վստահ այսպէս դէպքեր պատահած են։ Ցաւալի չեմ կրնար ըսել, աւելի ըսենք խնդալիք դէպքեր, բեմի վրայ էք, բարձրախօսը հաւանաբար պատրաստ չէ, դուք պատրաստ չէք, կամ կիթառի մեքենան այսպէս կապուած չէ, այսպէս դէպքեր, որ կը պատահին, կամ իրար հետ փորձ ըրած ատեննիդ ուրիշ դէպքեր մը պատահած է, կամ ժողովուրդի առջեւ պատահած է, այսպէս դէպքերը, որ կայ, անմոռանալի են մինչեւ այսօր։ Ի՞նչ դէպքերու առջեւ գտնուած էք եւ կը յիշէք այսօր, երբ կը յիշէք, կը խնդաք անդադար։ Շատ հետաքրքրական դէպք մը կայ, որ ասի 1900 կամ 88 կամ 89 պէտք է ըլլայ, Հալէպ, Արուպէ անունով Վասպուրականի ակումբն էր, բայց իրենց սրահ ունէին, հոն կ'աշխատէինք, Ռամայա խումբով էինք։ Okay։ Կ'երգեմ որ ես Պամպոլէօ։ Աչքերս գոցեր եմ, Պամպոլէօ, Պամպոլէա։ Մէմն ալ տեսնեմ, աչքս բացի, զէնք մը ճակատիս դրուած է։ Ասանկ նայեցայ, աչքս, աս ի՞նչ կ'ըլլայ կոր, ըսի։ Տրամըրին նայեցայ, ըսաւ՝ ետեւդ, ետեւդ։ Նայեցայ, որ մէկը, ուրեմն անոր հետ խնդիր ունեցեր է, ատի զէնքը հանելուն պէս եկեր իմ ետեւս պաւտեր է։ Աչքս բացի, մէկէն մէկ, ի՞նչ կը դառնայ կոր, ըսի, հոստեղը, հետաքրքրական։ Ուղղակի երգը կէս ձգեցի, փախայ, կիթառն ալ հանեցի, դուրս ելայ, փախայ։ Մէկ հատ ալ դէպք մը պատահեցաւ, հաճելի էր, ուրեմն Արիզոնա կ'երգէի կոր, հոս, Լոս Ամերիկա, Թուսան, Արիզոնայի Թուսան քաղաքն էինք, պարհանդէս էր արաբական, որ միշտ ժողովուրդը աս իմ երգիս չի համոզուած, որ ես կ'երգեմ։ What a Wonderful World-ը, ինչպէս որ գիտէք։ Այո։ Աղջիկ մը եւ տղայ մը պարելէն, պարելէն փիստը հասան, եկան, աղջիկը դարձաւ, երիտասարդ աղջիկ է, ըսաւ. «Nice lip syncing», ըսաւ։ Ես կ'երգեմ, որ իրեն չեմ ըսած հիմա, ինչ պիտի ըսեմ, մէկ verse-ը, մէկ տողը, այսինքն, պարզ երգեցի, պարզ իմ ձայնովս, ետքը ետ շարունակեցի, Լուի Արմսթրոնկին պէս երգեցի նէ, իրեն կը նայիմ, որ աղջիկը ասանկ ըրաւ, բերանը բաց մնաց, reverse սկսաւ պարել։ Որովհետեւ երբ ըսաւ nice lip sync, բացատրենք մեր այսօրուան ունկնդիրներուն, թէ գրեթէ երգիչներ կան lip sync-ով, այսինքն բերնի շարժում, երգը իրենք կը նուագեն եւ միայն բերանն է, որ կը շարժեն այսպէս, կը կարծեն, թէ երգիչը այսօր կ'երգէ, որ նորոյթ մը դարձած է։ Ջորջը այդպէս չէ, Ջորջը կ'երգէ կենդանի կերպով։ Լաւ, երբ այսպէս հակառակը գնաց, ի՞նչ պատահեցաւ, կամ մօտեցաւ, ներողութիւն խնդրեց, այսպէս մի խնդալիք դէպք մըն էր։ Նո, ճիշդը դադար ալ առինք նէ, ես նայեցայ իրեն, որով կը խնդամ, որ ոչ ալ կրցաւ իմ մօտս մօտենալ, ամչցաւ, շատ ամչցաւ։ Եւ որով ինքը այդքան վստահ էր ինքն իրմէ, որ, եանի, իմ վրաս մի խնդար, այսինքն, մենք հասկնանք, lip syncing կ'ընես որ։ Ես ալ տուի նէ պարզ ձայնով երգեցի, չակնկալեց, որ ինձմէ այդ ձայնը կ'ելլէ։ Այսինքն բնաւ ինքը չէր սպասեր, թէ չէր ակնկալեր, թէ կրնայ Արմսթրոնկին պէս նոյն ձայնը դուք ունենալ եւ երգէք։ Եւ ճերմակ մէկը, օրինակ։ Բոլորովին տարբեր։ Հիմա դուք յիշեցիք շատ գեղեցիկ երգ մը, Volare, եւ այդ, ըսենք, վայելուչ ձեւի երգեր։ Լաւ, արդեօք մենք կարո՞ղ ենք այսպէս առանց լսելու ըսել Ջորջ Ղուկասեան, շարունակենք հարցազրույցը, պէտք է լսենք Bamboleo եւ Volare երգը, որպէսզի աւելի ճոխանանք, ճոխացնենք մեր այսօրուայ ունկնդիրներուն։ Կ'ուզէ՞ք։ Անպայման, քանի որ մենք աս պրոգրամը կ'ընենք, որ բոլոր մեզի մտիկ ընողները պէտք է ճոխացնենք, այո, ուրախացնենք, այո, որ իրենք ալ վայելեն, մենք ալ իրենց վայելենք։ Ինչո՞ւ չէ, ուրեմն կրնանք ըսել՝ գնացինք։ Գնացինք։ Pensé que con sonido parásito no volverá más. Y me pintabas mano la cara razón. Y me proviso la vida me terreno. Y me hice balar haner silencio. Volare. Opa! Oh, cantare, oh, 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 nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Y volano, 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 felice, mago, mago del mondo. Una vita senza bene, para la vita. Una musica senza bene, para la vita. Volare, oh, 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 cantare, oh, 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 dipinto di blu, felice di stare lassù. Pensé con sonido parásito no volverá más. Y me pintabas mano la cara razón. Y me promiso la vida, la vida me entregó. Y me hice balar haner silencio bendito. Volare, oh, cantare, oh, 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 di blu, felice di stare lassù. Arriba! Vamos hasta la casa. Volare, oh, oh, cantare, heranas, y me mirabas mano la cara razón, y me prometí amigo me tengo, y me llevar a benito, volaré, oh, cantaré, oh, oh, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù, felice di stare lassù. Vámonos a la casa. Ese amor que así esta manera curva. Porque muy preciado por eso amor, no tengo donde llorar. Este amor que así esta manera no tiene la culpa. Amor de complementa, amor del pasado. Ven, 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 ven. Bamboleo, bambolea, porque mirando a perder lo que tira así. Bambolea, porque mirando a perder lo que tira así. Oh, de lo que le temió. Por en mi vida afortunadamente vi. Y al vecino de Selmen, lo mismo Macañé, lo mismo soy yo. Lo de lo que abandono, arriba. En el posible la fortuna libertad. Por eso quiero conducir, camarada, lo mismo Macañé, lo pienso en ti. Bamboleo, bambolea, porque viene a perder o vivir así. Bamboleo, bambolea, porque viene a perder o vivir así. Oh. Vámonos, vámonos, arriba. Para frente. Bamboleo, bambolea, porque viene a perder o vivir así. Bamboleo, bambolea, porque viene a perder o vivir así. ¡Aló! ¡Ole! Arriba. Bamboleo. Porque viene a perder o vivir así. Bamboleo, bambolea. Porque viene a perder o vivir así. Bamboleo, bambolea. Porque viene a perder o vivir así. Bamboleo, bambolea. Porque viene a perder o vivir así. ¡Olé! ¡Olé! Այս որքան ժողովուրդ կը ծափահարէ, այս որքան ժողովուրդ գոհ են, ուրախ են, կը տեսնեմ, բոլորը նամակներ կը գրեն։ Շատ ուրախ տրամադրութեամբ են, պարելու նկարներ կը տեսնեմ, ցատկռտելու, ծափահարութեան բոլորը շատ գոհ են։ Շնորհակալ եմ այսպէս հաղորդաշարի սկիզբը ճոխ երգերով սկսելու համար, Ջորջ Ղուկասեան, ձեր ձայնը անսպառ։ Շնորհակալ եմ։ Պիտի վերադառնանք տարբեր տարիքի, Նկար մը պիտի տեսնենք, ո՞ւր է այս նկարը, ո՞վ են եւ ինչ յիշատակ ունի։ Բան մը գտեր ես իմ վրաս։ Oh my goodness. Այս նկարը ո՞վ է, ո՞վ են, ո՞ւր է, ինչ յիշատակներ ունի այս նկարը։ Կը տեսնենք նոյն նկարը մի քիչ մօտ, մի քիչ հեռու, աւելի լաւ տեսնելու համար մօտեցուցած եմ ես։ Ի՞նչ տարբերութիւն կայ նախ, ըսենք, նկարին եւ այսօրուայ մէջ, եւ ո՞վ են։ Okay։ Աս նկարը առնուած է 1983 թուականին, Ալեփփօ Փիսին, Մեսպահ Հալապ կ'ըսեն, ճաշարանէն ներս, ուրեմն երկու բաժին ունէր, մէկը պարտէզովն էր, իսկ միւսը աւազանով։ Ինքը աւելի հռչակաւոր եղած կողմը, որ ժողովուրդը ընդհանրապէս հոն կ'երթային, աւազանով կողմն էր, բայց հոս 1983-ին, երբ որ բացին նէ, մենք բացումը ըրինք, Յարութ Չարքեան անունով, Աստուած հոգին լուսաւորէ, Իսպանիայի մէջ մահացաւ տէր վարպետնիս։ Աստուած հոգին լուսաւորէ։ Հետս ալ կեցողը նորէն շատ սիրելի Ջորջիկ անունով ընկերս է, որ մեր հետը կիթառ կը նուագէր, ես նուագէի։ Այո։ Հիմա Գերմանիա է Ջորջը, Բրեմեն քաղաքը կ'ապրի։ Այո։ Ափսոս որ 2015-ին Եւրոպա թուր ըրի նէ, Գերմանիա ալ հանդիպեցայ, ուզեցի տեսնալ իրեն, յարմարութիւն չունէր։ Այո։ Ընկեր իրեն գործով տեղ մը ղրկած էր։ Հոս ունէինք շատ հռչակաւոր սաքսիֆոն նուագող մը կար հետերնիս, Գաբրիէլ Իփէքճեան, սաքսիֆոն կը նուագէր, ալթօ, թենոր եւ ֆլութ կը նուագէր, Աստուած հոգին ողորմէ։ Նոյնպէս ունէինք տրամզ նուագողնիս Նազօ անունով, ան ալ մահացաւ, Աստուած հոգին լուսաւորէ։ Ինչ գիտնամ, շատ մը մյուզիսիաններ, արուեստագէտներ, որ հետերնին աշխատեցանք, երգիչներ, մօտաւորապէս բաւական մը մահացան, ափսոս, տարիքնին երիտասարդ վիճակով նոյնիսկ հիւանդութենէ մահացան։ Իսկ երգիչնիս մինչեւ հիմա Հալէպ է, Կարօ Պերեճիկլեան անունով երգիչ մըն էր։ Եանի հոս մնացինք բաւական միասին, հոս ալ ահաւոր հետաքրքրական մէկ հատ պատմութիւն մը կար։ Լսենք, ապա հարցում մը եւս ունիմ, նկարը դարձեալ պիտի տեսնենք։ Լսենք պատմութիւնը։ Okay։ Օր մըն էր, օրը հինգշաբթի, վարպետը, անշուշտ Յարութը, ողորմածը, նստած է, Լիբանանէն հիւր ունի, հիւրն ալ մենք հեռուէն կը նայինք կոր, գաղտնի բանակ է կ'ըսենք կոր, սեւ տաբատ, սեւ շապիկ, սեւ մօրուք։ Ես զինուորութիւնս նոր վերջացուցեր էի հոն, դեռ 25 տարեկան հազիւ կայինք, 24, 25։ Ինչ որ է, հինգշաբթի օր է, ուրեմն ընդհանրապէս հինգշաբթի օրերը ճաշարաններուն մէջ յաճախորդները այլազգ կ'ըլլան, հայ չեն ըլլար։ Այո։ Ընդհանրապէս ուրբաթ, շաբաթ, կիրակի հայերը կու գային։ Վարպետը լուր ղրկեց, որ մէկ հատ յեղափոխական երգ երգեցէք։ Օ։ Ահ, ատ բանին համար, գաղտնի բանակին համար։ Գիտեր ով է, անունն ալ չեմ յիշեր։ Մենք լուր ըրինք, որ սաքսիֆոնիստ նուագողը, ուրեմն խումբին ղեկավարն էր։ Լուր ըրինք, որ յարմար չէ, այլազգ են ժողովուրդը։ Այո։ Ետ ղրկեց, հիմա վարպետ է, ինքը քեզի կը վարձատրէ կոր։ Չես ալ կրնար ոչ ըսել, օքէյ ըսինք։ Երգիչին ըսինք, երգ մը երգէ։ Ապուշ, ի՞նչ երգէ, ելլէ Արիւնոտ դրօշ։ Տը-տը-ռը-ռը, տը-ռը, մյուզիկը սկսաւ, տաք ճոխ մյուզիկ է, այլազգին մէկը ելաւ կը պարէ կոր, էրիկ մարդ մը։ Մենք կեցանք, կեցուց, սաքսիֆոն նուագողը ըսաւ՝ կեցէք։ Շուշտ։ Մարդը ըսաւ, որ ինչո՞ւ ըսաւ կեցաք, երգիչը ըսաւ, որ աս երգին վրայ մտիկ կ'ընեն ըսաւ, չեն պարեր։ Ճիշդ է, կուսակցական բոլոր երգերը այդպէս է։ Հա, հիմա դառնալով, դառնալով մարդը չըսէ, որ մենք արաբերէնի դարձուցինք, հարց ըրաւ, ըսաւ՝ «Ատ երգը պիտի երգես եւ ես պիտի պարեմ նոյնը»։ Մեթր կար, գարսոնը եկաւ, մարդուն, չեմ գիտեր, ապտակ զարկաւ, ինկաւ, գնաց։ Մենք խնդալու սկսանք։ Քառորդ ժամ չկայ, մէկը վազեց, ըսաւ, որ հաւաքեցէք առարկաները, զինուորները կու գան որ ձեզի տանելու։ Ձերբակալելու։ Ահա, ետեւի կողմէն դուռէն փախանք։ Ուղղակի գոցեցինք ամէն գործիքները, փախանք։ Ատի նորէն չեմ մոռնար այսօր, քանի 83-էն մինչեւ հիմա, 42 տարի, 32 տարի։ Անմոռանալի է, որովհետեւ պատահած է, օրինակ, կրնանք ծափահարել «Արիւնոտ դրօշ» մեր Դաշնակցութեան եւ երգել, եւ ոչ թէ պարել, որովհետեւ կուսակցական երգերու վրայ անկարելի թէ պարենք, միայն կրնանք ապրիլ ծափահարելով կամ այսպէս բռունցք ընելով։ Բայց այդ պարագային, երբ ներկայ անձը կամ, ըսենք, յաճախորդը արաբ է եւ բնաւ գաղափար չունի, ինչո՞ւ այդպէս վատ ձեւով վարուեցան կամ ըսին այսպէս ապտակ մը իր երեսին, ինչո՞ւ այդ մէկը եղաւ արդեօք, Ջորջ։ Երիտասարդը, որ ապտակը կերաւ, զինուորական էր։ Մենք չէինք գիտեր, սիվիլ հագուած է, զինուորական էր։ Հոն ալ ժամանակին ատ նախագահին ատենը, որ հիմա արդէն չի կայ, գնաց։ Առիւծը։ Հա, անոր ժամանակը չէինք կրնար մենք մեր գլխուն բաներ մտնել։ Ճիշդ է։ Վերջացաւ, ատ զինուորը մէջքին զէնքը դրած է, ասի կ'ուզեմ կ'ըսէ նէ, պիտի ընես, կամ պիտի չաշխատիս, կամ ալ պիտի ընես։ Այո, հոսանքին համեմատ նոյն ձեւով քալել, երթալ, երգել, պարել, գրել կամ այն ինչ որ է։ Առանց ըսելու նաեւ ճիշդ նոյն պարագան ունեցանք 1992-ին Հայ կեդրոնէն ներս Հալէպ, Անի սրահին մէջը հարսանիք մը կար, ուրեմն հոն ընդհանրապէս հարսանիք ընողները դաշնակցական են։ Ուրեմն Կեցցէ, կեցցէ, կեցցէ։ Փեսան եւ պապան եկան մեզի յատուկէն, երգիչնիս ալ Կարոն էր, Կարօ Կոմիտաս Հաճարը։ Յատուկէն մեզի ազդարարեցին, որ ով որ կը պահանջէ յեղափոխական, մի երգէք, եթէ մենք չըսենք։ Ինչո՞ւ, ըսաւ որ մարդը, ես, ըսաւ, հնչակեան հիւր ունիմ, ռամկավար հիւր ունիմ, ասոնք ամէնուն պիտի չնեղացնեմ։ Երբ որ յարմար կ'ըլլայ, ըսաւ, մենք ձեզի լուր կու տանք, երգեցէք։ Okay։ Տղայ մը եկաւ, երիտասարդ, ճահիլ տղայ մըն է։ Առաջին կէս ժամ, մէկ ժամ անցեր էր, սկսաւ յեղափոխական ուզել։ Հիմա չենք կրնար, քիչ յետոյ չենք կրնար, հիմա չենք կրնար։ Տղան տաքցաւ այլեւս, 3-4 ժամ, մենք հիմա, մաշալլահ, հոն կ'երգէինք նէ, 7 ժամ, 8 ժամ կը նուագէինք։ Այդքան։ Օյա, հիմա կը վարձատրուէինք անշուշտ, երբ որ նուիրատուութիւնները կու տան նէ, պիտի երգես, ժամանակդ, ատ է, գործերնիս է։ Ճիշդ է, գործն է։ Տղան բաւական ժամ վերջ, արդէն գլուխը բաւական լեցուած էր, եկաւ սկսաւ հայհոյել մեզի։ Ակումբին մէջը մէկ-մէկ ձեռք ասանկ ընելով, նշմարելով, քու մայրդ, մայրդ, ասանկ ամէն անկիրթ բառերով, մենք կը խնդանք որ, որով վարժուած ենք։ Այո։ Ըսաւ ինչ պիտի, կռիւը չհանենք։ Անդիէն մէկը կայ որ կը ճանչնամ, հնչակեան է ինքը, եկաւ իրեն բռնեց, կը ճանչնամ չէ, քեռիս, իմ քեռիս, մամայիս եղբայրը։ Բռնեց ասանկ իրեն, զէնքն ալ, քեռիս զէնքը վերցնէր։ Գլխուն դրաւ, դուն որո՞ւ մայրը, ըսաւ, ասանկ պիտի ընես։ Կը տեսնե՞ս որ, ըսաւ, աս տղան կիթառը կը նուագէ կոր, այո։ Ըսաւ, անոր մայրը իմ քոյրիկս է։ Դուն, ըսաւ, քոյրիկիս, եանի հիմա հաճելի հարցեր կ'ըլլայ, չես մոռնար, այս տեսակ հարցերով ալ չես մոռնար։ Անշուշտ չի մոռցուիր այսպէս դէպքերը։ Հա, եւ ակումբի մէջ է, օրինակ, տես հիմա մենք քիչ առաջ ըսի այլազգ մըն էր։ Հոս մըն է նորէն, եկեր է մեզի, անկիրթ ձեւով կը հայհոյէ կոր բոլորս։ Բայց խրախճանքներուն գրեթէ խմած կ'ըլլան, Ջորջ, այսինքն պէտք չէ նկատի առնել, թէ հակագաղափար է, կամ այսպէս վատ բառերով ձեզի հանդէպ արտայայտուեցաւ։ Հոս ինչպէս ըսիք, որ շատ շիտակ է, պէտք է ժպտաք, որովհետեւ նկատի պէտք չէ առնուի, խրախճանքներուն բոլորը կը խմեն, կան թէ կը խմեն եւ բոլորովին տարբեր ձեւով կը վարուին, կան շատ նորմալ վիճակի կը մնան։ Ողորմած պապաս բան մը կ'ըսէր, կ'ըսէ որ շիշին մէջը կեցածին պէս չի մնար, չի կ'ըսէ։ Այո։ Շիշի մէջ հանգիստ կը կենայ, ստամոքսիդ մէջ իջաւ նէ, կ'աւրէ, հիմա ամէն մարդ չի դիմանար։ Այո։ Այսպէս դէպքերը չի մոռցուիր, բայց դարձեալ տեսնենք նկարը։ Այո։ Ուրեմն կը տեսնենք ձեզի եւ ըսիք ձեր բարեկամին այս նկարը, բացատրութիւններն ալ տուիք, ուր էր, վայրը ինչ էր։ Այսօր դուք ասքան 49 տարիներ ետք փորձառութիւն ունեցող երգիչ Ջորջ Ղուկասեանը, եթէ այս նկարին նայի, երիտասարդ, քիչ փորձառութիւն ունեցող Ջորջ Ղուկասեանին ի՞նչ կ'ըսէ, ի՞նչ նախադասութիւններ ունիք արտայայտուելիք եւ ի՞նչ կը խրատէ։ Մյուզիկի կեանքը դպրոց է, ինչպէս պարզ դպրոց երթալով չի նմանիր։ Կեանքը լման ուրիշ հարց մըն է։ Շատ մեծ փորձառութիւններ ունեցած եմ, ըլլայ դուրսը, մեր քաղաքէն դուրս, օրինակ, Սուրիայէն դուրս եղած ժամանակս, այս թուականին, օրինակ, 1983 թուականին ատքան փորձառութիւն չունէինք, քանի կեանքը դեռ նոր զինուորութիւնս վերջացած եմ, պզտիկ օղակի մը մէջ էինք, որ աւելին չէինք ընդհանրացած։ Երբ որ տարիները կ'անցնի, որ կը տեսնես, որ կեանքս լման ձեւը կը փոխուի, որ Այո։ Եւ, այո։ Անշուշտ, փորձառութիւնը, քոյրս, ուրտէն կու գայ, կամ ապտակ ուտելէն կու գայ կեանքին մէջը, կամ ալ յաջողութենէդ կու գայ։ Հիմա միմիայն յաջողած եմ չեմ կրնար ըսել, միմիայն ալ ապտակ կերած չեմ կրնար ըսել։ Երկուքն ալ եղած է մինչեւ այս թուականիս, փառք Տիրոջ, ես մէկ բան մը կ'ըսեմ, երբ որ ոտքի ես, կ'աշխատիս, որ ըսել է, որ լաւ բան մը ունիս մէջդ։ Այո։ Հիմա ինչպէս ձեր ռադիոն, շատ կը ներես, եթէ հաճելի հիւրեր, հաճելի խօսնակ չունենաս, պիտի չի շարունակէ, պիտի կենայ։ Անի է կարեւոր, երբ որ լաւ արդիւնք կու տաս, կը շարունակես։ Լաւ չկարնէ, պիտի կենաս։ Որեւէ մէկ բան արդիւնաբեր է։ Դարձեալ, նկարին նայեցէք եւ խրատ մը թող տայ հասուն Ջորջ Ղուկասեանը հոս մի քիչ անփորձ, ըսենք, որովհետեւ բաւական փորձառութիւն չունէիք, ի՞նչ խրատ ունիք ըսելիք։ Ջորջ Ղուկասեանը կը նայի Ջորջ Ղուկասեանին, հասուն տարիքի երիտասարդ Ջորջ Ղուկասեանը ի՞նչ կ'ըսէ։ Ուրեմն։ Հիմա ըսելս, երանի այդ օրերը ետ վերադառնայ եւ նուագախումբով գործ ընենք։ Ես իրապէս նախանձելի էր այդ ժամանակ, որ մենք ընդհանուր նուագախումբով բեմին վրայ, լման բենտը, մինիմում չորս նուագող երգիչ, ափսոս որ հիմա բեմին վրայ որբի պէս ենք։ Ես խրատ կու տամ, երանի այդ օրերը նորէն դառնանք։ Եանի շատ քիչ երգիչներ կան, որ հիմա բենտով կ'ելլեն։ Նա ինձի պէս, օրինակ, հիմա iPad-ովս գործ կը դարձնենք որ, պարանս կ'ընենք որ, նշանտուք կ'երթաս, տունի backyard-ի փարթիներ կ'ընես։ Այսինքն, համ ունի, no, չունի։ Եանի ես ինձի խրատ կ'ուզեմ համոզել, որ ասի լաւ է, բայց no, աս սիստեմը լաւ չէ։ Մյուզիկը, երբ որ ամէն մէկ իրեն բաժինը կ'ընէ, կը նայիս միասին, դուն քու բաժինդ կ'ընես կոր, միւսը, միւսը, միւսը։ Այո։ Կը խրատեմ մյուզիսիաններէն կամ երգիչներէն, ետ դարձէք, ետ դարձէք, բենտ ըրէք։ Աղքատիկ մի ըլլաք։ Ափսոս որ մարդիկ քիչ մը ագահութեան կ'երթան կոր։ Կ'ուզեն կոր դրամ շահիլ եւ թեքնոլոժին կը գործածեն կոր, օրինակ, Քիպորտներու մէջը կիթառ ալ կայ, պէյզ ալ կայ, տրամ կայ, բուզուքին կայ, քանունը կայ, ջութակը կայ, ամէն ինչը կայ։ Է լաւ, հիմա հոգի չկայ մէջը։ Հոգի, հոգի ունի՞ս անոնց մէջը, ոչ։ Հոգին պիտի ըլլայ, որ enjoy, եանի մէկը ուրախ ձեւով աշխատի։ Ինչ որ ըլլայ նէ, գործիք է, այդ գործիքը քեզի կեանք պիտի չի տայ։ Ես խրատս աս է ամէն մյուզիսիաններուն, տես, Փոլին ժամանակը չորս հոգի նուագող էինք, կ'աշխատէինք, եւ Փոլը առանց նուագախումբի չէր ելլար։ Մէկ հոգիով կրնար երթալ կ'ուզէր նէ։ Ես Փոլը այդքան կարող մէկն էր, որ միմիայն տրամս առնելով, իրեն ըսած եմ ես, Փոլ, կ'ըսեմ, դուն տրամս միմիայն թող ըլլայ ետեւէդ, դուն արդէն մյուզիկ եւ երգ ընող ես։ Իրապէս այդպէս մէկն էր։ Այո։ Շատ, շատ կանուխ կորսնցուցինք իրեն։ Աստուած հոգին լուսաւորէ։ Ամենուն ալ, Ատիս Հարմանտեանին ալ, իրեն ալ։ Երկուքին հետ ալ աշխատած եմ։ Այո։ Երկուքն ալ հաճելի են։ Երկուքն ալ enjoy կ'ընէի։ Ես նուագէն աւելի կը վայելէի իրենց, հաւատա կ'ըսեմ։ Եւ կ'ըսէք այսօր սորված եմ իրենցմէ, այսինքն իրենց փորձառութիւնը ձեզի դպրոցի նման եղած է, սորված էք, որով դպրոց կը յաճախենք սորվելու, իսկ դուք սորված էք այդպիսի երգիչներէն։ Ես 100-է 70 ըսեմ, իմ հիմա որ one man show առանձինս իբր երգիչ եղայ, շատը Կարօ Կոմիտասէն սորված։ Որ այսօր դժբախտաբար Կարոյին չենք տեսներ բեմերու վրայ։ Միշտ կը տեսնէի երգած ձեւը, մայքրոֆոնին բռնած ձեւը, ժողովուրդին քով իջնալը, ասոնք բոլորը կը սերտէի, կը նայի համարձակութիւնը, ասոնք ամէնը, մա, Փոլին հետ ատքան չէր, Ատիսը ալ աւելի, Ատիսը աւելի բան պիտի կենաս, ինչ կ'ըսեն, լուրջ։ Լուրջ պիտի կենաս, երգերը տարբեր էր, Փոլին հետը, Գառնիկին հետ նուագեր եմ նորէն, Գառնիկ Սարգսեանին հետը, մօտ մէկ տարի, Գառնիկին հետ բոլորովին, կարծես թէ զինուորական գետնի վրայ ես, խնդալ ալ չի կայ։ Վստահ, հեղափոխական երգերը տարբեր է, ինք հեղափոխական երգերու մեկնաբան է, աւելի լուրջ ըլլալը պարտադիր է, որովհետեւ գիտենք թէ հեղափոխական երգերը իմաստալից են, իմաստ ունին այդ պատճառով։ Կարոյին շատ բան սորված եմ։ Եւ երբեմն խօսինք նէ, կ'ըսէ, կը դիտէ վիտէոներս, որ ես live կ'իջեցնեմ, կ'ըսէ, ահա, ասի ինծի կը ծաղրես կոր, ըսեմ, որ չէ, քու սիստեմդ կ'ընեմ կոր։ Սորված էք, բայց ձեր անձնական ոճով, ձեր անձնական ձեւերով, ձեր սորվածը պիտի գործադրէք անպայման։ Ջորջ Ղուկասեան, գանգատ ունիմ, գանգատ եկած է ինծի, թէ ինչու չեմ կարդար կարգ մը նամակներ, որովհետեւ մեծ թիւով արդէն հարիւրաւոր նամակ եղած է։ Կարդամ կարգ մը նամակներ, վստահ, ուրեմն սկսիմ նախ, ատքան արագ կը դառնան։ Ո՞ր մէկով սկսիմ, սիրելիներ, համբերող եղէք, վայրկեան մը, բարեւներով միայն չկայ, այո, շատ լաւ։ Լեզուին դալար, շատ շնորհակալ ենք բացատրութիւններ տալու համար, Լուսին Հալաճեանը կ'ըսէ Ջորջ Ղուկասեանին, բարի եկած է, վայրկեան մը, շատ նամակներ արագ կը դառնան։ Այո, այո, վնաս չունի, կարդացի աս նամակը, վնաս չունի, քեզ ուրախացանք։ Հաճիք ուրիշ նիւթերու չի շեղինք լայվի ատեն, մնանք նիւթի շուրջ։ Բարեւ իմ յարգելի հայ ժողովուրդ եւ մեր շատ սիրելի Ստեյսի, ինչպէս նաեւ շատ լաւ բարեկամ Ջորջ Ղուկասեան, Սագո Կարապետեանի կողմէ։ Շողիկ Սարգսեանը, բրավո, dear Ջորջ Ղուկասեան, you're the best, այն ինչ որ կ'ըսես շիտակ է։ Ապա ունիմ, Նելլին կը պատասխանէ, բոլորին շնորհակալ եմ։ Քանատայէն Սիւզի Գետիկեանը միացած է։ Hi, George Ghukasyan, what a nice photo of you when you were young. Ինչու հիմա լաւ չէ, Սիւզի Գետիկեան։ Ապա, you're welcome. Տարի ետք։ Քանի տարի ետք չի լսեցի, 5 տարի, 10 տարի եղաւ, աւելի չէ։ Մի մոռնար Ջորջ Ղուկասեան, ըսինք 30-ին երբ հասանք, հոն սառած է տարիքը, it's freezed, ոչ աւելի։ Ապա, Կարդամ ուրիշ նամակներ։ Ա, նամակ մը կայ, պէտք է ատոր հասնի։ Վարձքերնիդ կատար, Ստեսիկս, Նելլի, Հրակ, Փիեռ, ձեր բոլորին Radio Stars-ի վարձքակատարը շնորհակալ ենք։ Բարեւներ Շողիկ Սարգսեանի կողմէ։ Շատ հետաքրքրական պատմութիւններ կը պատմէ, կ'ըսէ Ջորջ Ղուկասեանը, Անահիտ Հովակիմեանը, որ Ֆրանսայէն միացած է։ Hello, բարի լոյս, աւստրալահայեր, նոր արթնցած էք։ Ծովիկ Սաֆարեանը գրած է, բարեւներս Ստեյսի եւ Ջորջ Ղուկասեան, շատ հաճելի է ձեզ տեսնել այսօր, յաջողութիւններ ձեզի։ Ահաւասիկ, համբոյրով շնորհակալութիւն կը յայտնեմ Անուշիկ քոյրիկս Ծովիկ։ Ապա, միշտ պիտի գրէ ինծի, Սյուզան Սյուզի, hello, իմ Անուշիկ պուպրիկս Ստեյսի, love you։ Ինծի Սյուզան Սյուզին կ'ըսէ, you're the Armenian Barbie, շատ շնորհակալ եմ իմ Սյուզանս։ Ապա նամակ մը կայ, բոլորը անուն մը յիշած են, կը փնտռեմ իր նամակը, Նելլի, գիտես որու համար է, եթէ գտնաս հաճիս ղրկէ, անպայման պէտք է կարդամ այսօրուայ հիւրիս։ Welcome. Դուք պիտի գուշակէք։ Welcome to Radio Stars, my best friend, Ջորջ Ղուկասեան, ո՞վ է։ Best friend, Փիեռ Արամեան։ Ճիշդ է, այո։ Սյուզին կը խօսի հոս Փիեռին հետ, ապա, Սաքօ Քաֆթաճեան, չգիտցայ ինչի համար գրած ես այս մէկը եւ ինչ է իմաստը, հաւանաբար մէկը շատ մեծ կը մոռնայ, այս ինչ գեղեցիկ մթնոլորտ ստեղծեցիք, Ապրիս, Ջորջ Ղուկասեան, շատ սքանչելի է ձեր պատմածները եւ որ կը վերյիշէք ատ հին օրերը, կ'ըսէ մեր յարգելի քոյրիկը Անահիտ Հովակիմեանը։ Բարեւ բոլորին, յաջողութիւն եւ ուրախ ժամանց, Վարուժան Պատուհասեան Մարսէյէն, մեր շատ լաւ ընկերը, ընկեր Վարուժան, բարի եկած էք։ Սիրեմ ես Վարուժան անունը, այդքան գեղեցիկ անուն է։ Երբ կ'երգէիք Պամպոլէյօ, շատ ուրախ էր Ջուլիա Միքայէլեանը, կ'ըսէ՝ «Պամպոլէյօ, պամպոլէյա, օլէ, օլէ, օլէ», շատ ուրախ է։ Եւ իմ անուշիկ պուպրիկս Ստեյսի, I was so happy to see you։ Ես ալ նոյնպէս, Սյուզան քոյրիկս, շատ ուրախ էի քեզ տեսնելով։ Բարի վայելում բոլորին եւ վարձքերնիդ կատար բոլոր անձնակազմին վրայ, բրավօ, վարձքը կատար Ջորջ Ղուկասեանին Շողիկին կողմէն։ Բարի երեկոյ Ստեյսի ջան եւ Ջորջ Ղուկասեան Սոնա Էքիզեանի կողմէ։ Եւ Փիեռը մասնայատուկ բարեւներ կը ղրկէ, հիմա կրնամ ըսել այլեւս։ Bravo, dear George, you are the best, Լիւսի Քեշկերեանի կողմէ։ Այսօր որքան դժուար է, դժուար է սիրուած ըլլալը։ Իսկապէս դժուար է սիրուած ըլլալը, որովհետեւ դիւրին է ըսել՝ «Ես կը սիրեմ», բայց իսկապէս մէկը զգայ, որ սիրուած է, որքանով դժուար է այսօր սիրուած ըլլալը։ Նախ գիտնամ, դժուար է կամ դիւրին է սիրուած ըլլալը։ No, սիրուած ըլլալը շատ դժուար է։ Շատ դժուար է, շատ ջանք պիտի թափես, ատքան, այսինքն, կ'ըսեն չէ, սիրելը դիւրին է, սիրուիլը դժուար է։ Ես տարիներու ընթացքին, չեմ գիտեր, կամ բախտաւոր եմ, կամ ալ լաւ բարեկամներ ընտրեր եմ։ Best friend կայ։ Լաւ։ Above the line։ Տարբեր ձեւով, անկիւնադարձով հարցուցի, բայց հիմա ճիշդ ձեւով հարցնեմ հարցումը։ Արդեօք երգելով է կամ ժողովուրդին փափաքած երգերով, որ դուք կը կատարէք, կը սիրուիք, կամ ձեր պարզ բնաւորութեամբ, ձեր պարկեշտութեամբ, որովհետեւ սիրուիլը դժուար է, չէ՞։ Այս ո՞ր մէկը դուք կը գործածէք, որպէսզի սիրուիք ժողովուրդի կողմէ։ Հիմա երգելը, ես իմ կարծիքովս, անձնական կարծիքս պիտի տամ։ Այո։ Երգելը սիրուելու մէջը կապ մը չունի։ Ատի ձայնը կը սիրեն կամ ինչ որ կը հաղորդակես, որ կը սիրեն, մտիկ կ'ընեն, կու գան, բայց երբ որ քեզի հետ մօտիկ կ'ըլլան, շփում կ'ունենան, այո, ատի ըսել է, որ քեզի հետ կը սիրեն որ քեզի։ Շատ երգիչներ կան, բայց մարդիկ կրնան ըլլալ շփում չեն ունենար հետը, այո, կամ սիրտին չի խօսիր, կամ ալ կը քաշուի ձեւով մը։ Փառք Տիրոջ, այո, երգի մարզը ինծի, օրինակ, առիթը ներկայացուցած է, որ ժողովուրդին հետը շփումս ունենամ։ Կրնայ ըլլալ, որ իմ ցերեկուայ արհեստիս մէջ մնային է, այո, երբ Քառակուսի մէջ կը մնայի, տունս կու գայի, կ'երթայի։ Ճիշդ է։ Ասքան ժողովուրդի հետ շփում չէի ունենար։ Այո։ Ինչ ըսեմ, շատ կարեւոր է, ինչպէս որ ըսիք, շփումը, ժողովուրդի հետ շփում ունենալը։ Պայման չէ, այսինքն միայն դուք բեմը ելլէք, երգէք, պայման չէ այդպէս բոլորը ուրախանան, ծափահարեն, ալ սիրուելու համար պէտք է այդ շփում ունենաք, չէ՞, եւ այդ պարկեշտությունը, պարզությունը, որ այսօր շատ կարեւոր է։ Անշուշտ, ատիկա է, որ քեզի կը սիրեցնէ։ Երբ որ մէկու մը չես վիրաւորեր, չես յանդիմաներ, խոստումդ կը յարգես, այո, այսպէս որ իրենք ալ քեզի պիտի յարգեն։ Եանի, ես ինծի համար, օրինակ, առաջին մէկ անձ մը, որ կրնամ տպաւորուիլ իրեն մասին, այո, երբ որ ժամադրութիւն կու տամ, ժամը 5-ին կ'ըսեմ նէ, եանի ես 5-ին 5 մնացած հոն կ'ըլլամ։ Այո։ Եթէ եկաւ նէ 5:30, 6-ին, լաւ, ես ինծի արդէն նեղացուց, մէկ ժամ ուշացար, կէս ժամ ուշացար։ Երբ որ, մանաւանդ որ հիմա cell phone-ներ ունինք, դիւրութիւնը կայ։ Լուր տուր, որ օքէյ, շատ կարելի է, որ ճամբան թրաֆիք եղաւ, աքսիտան եղաւ, ուշացար, բայց երբ որ քեզի ականջի ետեւ կը նետեն է, մէկ երկու արդէն կը գիտնաս քարաքթերը ինչ է։ Ճիշդ է։ Կ'ըսեն մէկու մը լաւ բնաւորութիւնը գիտնալու համար պէտք է այսպիսի պզտիկ բաներ պատահի, որպէսզի մէկը լաւ գիտնայ։ Բնաւորութենէն մէկ հատը, օրինակ, ասի, եանի, շատ բաներ կայ, որ քեզի պէտք է ժողովուրդը սիրէ։ Մէկ միմիայն ժամադրութեամբը չէ։ Այո։ Խօսքիդ յարգանքը չէ։ Եանի, ազնուութիւնդ շատ կարեւոր է։ Եանի, չեմ գիտեր, ես ուր որ, որու հետ ընկերութիւն ըրած եմ, կը կարծեմ, որ հիմա ամէն մարդ կը կարծէ, որ ընկերութիւն մէկու մը չէ վիրաւորած։ Ինծի կ'ըսեն ընկերներս, քեզի բնաւորութիւն մը ունիս, որ կը սիրենք, անկեղծութիւնդ։ Մէկու մը չես սիրեր, երեսին կ'ըսես։ Է, կ'ըսեմ, սիրտս չի պաղիր, եթէ երեսին չըսեմ։ Պէտք է անպայման ճիշդ ձեւով խօսիլ եւ ոչ թէ ինչպէս շատեր կ'ընեն, որ այսօր նորոյթ դարձած է, «Օ, դուն լաւն ես», բայց երբ կ'ըսեն մեր ետեւէն կը խօսին, ուրեմն անձը մեր ետեւն է, մեր ետին է, ետեւն ալ թող մնայ, ինչ պիտի ընենք, ատ նեգաթիվ անձերը հեռացնենք հիմա, մենք քեֆ ընենք, նորէն արդեօք նայենք Ջորջ Ղուկասեանը նախքան անցեալի եւ ներկայիս երաժշտութեան տարբերութեան մասին խօսիլը, որովհետեւ ծանուցումի ընթացքին այդպէս ես յայտարարած էի, պիտի խօսինք անցեալի եւ ներկայիս երաժշտութեան տարբերութիւնը ինչ է, գիտեմ, տեխնոլոգիան կայ այսօր, աւելի գեղեցկացնել, այս բոլորը պիտի խօսինք։ Եկէք, Ջորջ Ղուկասեան, այսօր ձեզմէ դարձեալ լսենք երգեր մը, եթէ պատրաստած էք երգ կամ երգեր, ինչ ունիք արդեօք երգելիք մեզի հրամցնելիք։ Շատ գեղեցիկ երգ մը կայ, որ անշուշտ ինքը բունը Դին Մարթինին է, եւ աւելի Մայքլ Պուբլեն աւելի զարգացուց, աւելի գեղեցիկ ըրաւ, անի կ'ուզեմ երգել, երգը անշուշտ գիտէք, հիմա մտիկ կ'ընէք նէ։ Ուրեմն մէկ երգ ունինք։ Երկու երգ ունինք, մէկ հատը անգլերէն է, միւսն ալ սպաներէն։ Գնացինք։ Հոպա! When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like the flowers bending in the breeze, bend with me, sway with ease. When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have the magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sound of violin long before it begins. Make it clear as only you know how. Sway me smooth, sway me now. But my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sound of violin long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. When the rhythm, rhythm starts to play, dance with me, make me sway. Like the lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like the lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like the lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Vamos a la casa. Arriba. Tú eres mi hermano del alma, realmente amigo. Che tutto cammino in giornata sta sempre conmigo. Aunque eres un hombre aún tienes alma de niño. Aquel que me das con amistad, respeto y cariño. Recuerdo que juntos pasamos muy duros momentos. De boquetes que fueran los vientos. Es un corazón, una casa de puertas abiertas. Tú eres concierto en horas inciertas y ciertas. ¡Arriba! En ciertos momentos difíciles de la vida, buscamos a quien nos ayude a encontrar la salida. Y aquella palabra de fuerza que siempre he olido me da la certeza que siempre estuve a mi lado. Tú eres mi amigo del alma en toda jornada. Sonrisa y abrazo de cada llegada, de cada. De pises grandes con grandes, con grandes sabidurías. Tú eres mi amante más tierno de horas inciertas. ¡Arriba! No preciso ni respirar. Շնորհակալութիւն, Ջորջ Ղուկասեան։ Երկու երգերն ալ իմ նախընտրած երգերէս են, շատ կը սիրեմ նամանաւանդ Sway, այդքան լաւ ձեւով կ'երգէք եւ այդքան լաւ ձեւով երգեցիք, թէ միշտ բոլորին գոհ կը պահէք։ Շատ շնորհակալ եմ, Ջորջ Ղուկասեան։ Շնորհակալ եմ։ Ես ալ։ Հիմա պիտի վերադառնանք անցեալի եւ ներկայիս երաժշտութեան մասին։ Անցեալի երաժշտութիւնը ներկայի երաժշտութեան չի նմանիր, որովհետեւ բոլորովին փոխուած է, աւելի զարգացած է, կան, ինչպէս որ դուք քիչ առաջ ըսիք, այդ քիպորտները որ կայ, ուրեմն իրենք ձայներով կրնան գեղեցկացնել այսօր երաժշտութիւնը։ Ձեզի համար ո՞ր մէկը նախընտրելի է, ժամանակին որ 49 տարի առաջ սկսաք, երաժշտութիւնը տարբեր էր, հիմակուայ երաժշտութիւնը բոլորովին կը տարբերի, եւ այս մէկը իրականութիւն է, որովհետեւ տեխնոլոգիայի յառաջդիմութիւնը կայ։ Նախ, ո՞ր մէկը կը նախընտրէք, անցեալի կամ ներկայի երաժշտութիւնը, եւ անշուշտ բացատրութիւն տալէ ետք՝ ինչու։ Լաւ, հիմա երկու տեսակ կայ, կրնանք խօսիլ անոր մասին, անցեալին երաժշտութիւնը եւ հիմակուայ։ Այո։ Եթէ պիտի լսենք իբր միւզիքի կողմէն, ներկայիս միւզիքը աւելի հարուստ է, որովհետեւ մեր արուեստագէտները ալ աւելի մշացած են, ալ աւելի զարգացած են, ալ աւելի սերտողութիւններով նոր երգերը, նոր արանժմանները, նոր երգեցողութիւնները, բոլորը ասոնք ներկայիս ալ աւելի հարուստ է։ Ժամանակին, եթէ մտիկ ընենք հին, անուն չեմ ուզեր երգիչներ տալ, կամ երգերու անուն, այսինքն, մենք երգիչի մասին չենք խօսիր, որ միւզիքի մասին։ Ճիշդ է։ Միւզիքին բաժինը աղքատ էր։ Ես չէ՞ որ նուագող եմ ալ։ Այո։ Պայմանիս մէջը կրնայինք երեք-չորս քորտերով երգեր կար։ Օրինակ, սոլ մինոր, ռե մաժոր, ֆա մինոր, ասոնք են երեք-չորս քորտ, մելոդին, պզտիկ մելոդի մըն է, աղքատիկ մելոդի, անի էր, կրնայ ըլլալ կարողութիւնը անի էր։ Սահմանափակուած էր, այո։ Նոյնիսկ եւրոպական երգերու մէջը նոյնիսկ, հիմա ես Հալէպ միմիայն անգլերէն, ֆրանսերէն, իտալերէն, սպաներէն կ'երգէի։ Հոս է որ փոխուեցաւ։ Հոն նոյնն էր, եանի հին ժամանակուայ մելոդիները որ մտիկ կ'ընէինք, աղքատիկ է, պարզ մելոդի է։ Հիմա որ մտիկ կ'ընես քորտերը հարուստ, մելոդին աղուոր, մտիկ ընելէդ արդէն կը սիրահարուիս եղանակին։ Նուագողներուն մասին չենք ըսեր, որ մէկ հոգի կը նուագէ կոր կամ 40 հոգի կը նուագէ կոր։ Կարեւորը միւզիք, հիմա իմ ակնարկովս, իմ նայուածքովս, այո, կը կարծեմ, որ հիմա աւելի հարուստ է միւզիքը։ Որովհետեւ, ինչպէս ըսիք, փոխուած է, այսինքն աս թեքնոլոժիի յառաջդիմութիւնը օգնած է, որպէսզի երաժշտութիւնը բարելաւուի։ Միմիայն թեքնոլոժին չէ, քոյրս, արուեստագէտները որքան կը մշակուին, ալ աւելի, ինչ կ'ըսեն, աւելի մուսաները կը բացուի։ Աւելի կը սկսի արանժմանը տարբեր սիստեմով ընէ։ Յետոյ մի մոռնար, որ ժողովուրդն ալ կը շատնայ կոր աշխարհի վրայ, միւզիսիանն ալ պիտի շատնայ։ Ինչ կ'ըլլայ կոր, այո։ Ես կը սիրեմ, երբ որ պատերազմը ընես միւզիքի մէջ, ես պիտի ընեմ ասանկ, դուն անանկ պիտի ընես, յաջողութիւնը հոն կը գտնուի, քանի որ մարզը կը սկսի անտեղը, կռիւ պատերազմ կ'ըլլայ, ով աւելի լաւը պիտի ընէ։ Այո։ Ինչպէս մենք կը նայինք, որ հայկական, օրինակ, American Idol-ն է կամ երգիչներն են, այո, մյուզիքները, հայկականը, արաբականը, բոլորը արդէն այդպէս մարզուած մարդիկ կու գան, որ կը նայիս, որ այդ մարդուն աս տեսակ լաւ միւզիք պէտք է։ Անշուշտ։ Լաւ մուզիկ պէտք է։ Այո, մինչեւ այսօր այդ յայտագիրներու որ կը խօսինք, ինչպէս որ American Idol կամ այլ տարբեր, այսօր որ հայ սուպերստարը կայ, որ ես միշտ կը հետեւիմ մինչեւ այսօր, մարզուած ձայներով երիտասարդ երիտասարդուհիներ են։ Այսօր այդ անցեալի օրերը չի մնաց, թէ ես կը սիրեմ երգել, պէտք է երգեմ, որովհետեւ այսօր Ջորջ Ղուկասեան, երգիչները շատ են, բայց լաւ երգողները քիչ են, երաժիշտները շատ են, բայց լաւ նուագողները եւ երաժշտութիւնը հասկացողները քիչ են, խօսնակները շատ են, բայց լաւ խօսողը մակարդակովը քիչ են։ Ամէն մէկ ասպարէզի համար կամ ամէն մէկ ասպարէզի մէջ կայ լաւը եւ վատը։ Պէտք է վատը ըլլայ, որպէսզի մենք գիտնանք, թէ լաւը որ մէկն է։ Անի անկասկած, երբ որ կ'ըսէ, թէ Աստուած ստեղծեց սեւը, դիմացը ճերմակը դրաւ։ Այո, անպայման։ Մանաւանդ իմ մօտ, կ'ըսեմ, մոխրագոյն չի կայ, կամ սեւ է, կամ ճերմակ է, ինծի մի ըսէք միջակ է կամ մոխրագոյն է, չի կայ այդ մէկը։ Սեւ կամ Տեսնես, գէշը չի տեսնես, լաւը պիտի գիտնաս։ Գէշը պիտի տեսնես, որ լաւը գիտնաս, ընտրես։ Միշտ այդպես։ Այո։ Կեանքի, եանի, ասի մեր կեանքին մէջն է։ Չի կայ ըսածին պէս մոխրագոյն ըսուած բառը չի կայ, կամ սեւ կամ ճերմակ պիտի ըլլայ։ Անի է, անոր համար ալ հիմա քիչ առաջ ինչպէս ըսի, երբ որ կը շարունակես, ատ նիւթին նորէն պզտիկ բան մը հոստեղը լաւ եւ գէշին պիտի գաս նէ, երբ որ մյուզիկը լաւ ըլլայ արդէն ատ մյուզիսիանը, որ ինքը յօրինեց ատ եղանակը, արդէն կը շարունակէ։ Այո, անպայման։ Երկրորդը կ'ընէ, երրորդը, չորրորդը կ'ընէ։ Ճամբան կը բացուի այսինքն։ Կարգ մը նամակներ եւս կարդամ, որովհետեւ ըսաւ Նելլին յիշեցուց, թէ կարգ մը նամակներ կայ, պէտք է անպայման կարդաս, մեծ սիրով, ինչու չէ։ Մեր յարգելի երգիչ Սագօ Կարապետեանը, "Hello everyone, good luck, thank you Stacy, and good luck my friend George Ghougassian" գրած է։ Thank you. Սագոն ալ շատ յայտնի, լաւ ձայն ունեցող, դեռ Սագոյին պիտի հիւրընկալենք, կը սպասենք, որպէսզի Սագոն ինք յարմար ժամանակով մը մեզի միանայ, արդէն հրաւէրը ստացած է։ Բարեւ բոլոր հայ աստղեր, բարեւ Ստեյսի, բարեւ Ջորջ, բարի եկած ես եւ լաւ օր բոլորին, RP Sunshine։ Մեր հալէպահայ տիկինները բոլոր միացած են։ Այս նամակը սիրեցի։ Անի Հաննեան, "Hello بنت عمي، love you." شو، شلون عم تتابعينا يا بنت عمي؟ ما تكوني اختي بريك بالله. I love you way more, Անի, բարի եկար։ Ինչպես նաեւ ուրիշ նամակ մը եւս, good luck, բարեւներ Ջորջին եւ յաջողութիւն կը մաղթենք իրեն։ Այս մէկը կարդացի, Նելլի երկու անգամ ուղարկած է, շատ են, ուրեմն, բարի եկած է մեր փայլուն աստղը Ջորջ Ղուկասեանը, ահաւասիկ, ուրիշ նամակ մը եւս, շնորհակալ եմ Նելլի, կ'օգնես։ Այս սրտիկները որո՞ւ համար է, Անի Հաննեան, ինծի է կամ որո՞ւ է, պէտք է անպայման ըսես։ Լեւոն Մելքոնեանը գրած է, "Welcome George to Radio Stars"։ Ապա ձայնի համար մի քիչ, այո, այսպես ընդհատուեցաւ Նվարդ, բայց Ջորջին, Ջորջի երբ կ'երգէր, իր մօտ հաւանաբար պզտիկ խանգարում եղաւ, բայց 10 երկվայրկեան էր, 10 սեկոնդ էր եւ անմիջապէս ձայնը արդէն շտկուեցաւ, որեւէ մէկ հարց չունինք։ Գեւորգ Ռիտա Խաչատուրեան, շնորհակալ եմ, Գերմանիայէն կը հետեւին, բարեւներ։ Գերմանիա ձեռնարկներ չունի՞ք, հայկական միութիւնները ձեռնարկ չունին, հրաւիրեցէք Ջորջ Ղուկասեանը, որպէսզի ինքն ալ ներկայ գտնուի։ Անցեալ հարցազրոյցին բախտ եղած էր, թէ հրաւէր մը ստացաք եւ Աւստրալիա մեկնեցիք։ Այո։ Եւ ունեցաք խրախճանք մը։ Այդպես կարճ ձեւով խօսինք, ինչպէ՞ս էր այդ ձեռնարկը Աւստրալիա, որ հրաւիրուեցաք եւ երգեցիք, ո՞վ էր կազմակերպողը, ինչպէ՞ս էր, վստահ թէ յաջող էր, բայց տեղեկութիւն մը ունենանք ձեզմէ։ Նոր Սերունդ մշակութային ակումբն էր Աւստրալիայի, ուրեմն իրենց տարուայ պարահանդէսն էր, անշուշտ մէկ տարի առաջ հոն իրենք երգած էի, իրենց ռադիոկայանին 35 ամեակն էր, 2023-ին գացի նէ երգեցի, ուրեմն ետ հրաւիրեցին նէ, աւելի մեծ սրահ մըն էր, մօտաւորապէս 300 հոգինոց սրահ մըն էր, լեցուն էր սրահը։ Հետաքրքրական բան մը եղաւ հետս։ Լսենք։ Քեռիս աղջիկին աղջիկը ուրեմն եկաւ ժամը 12 քառորդ կ'անցնի առտուայ, քառորդ կ'անցնէր, 20 կ'անցնէր, որ ես կ'երգեմ որ, քեռի, ըսաւ, պէտք է կեցնենք այլեւս։ Ինչո՞ւ, ըսի, ըսաւ, սրահը պէտք է յանձնենք։ Ինչո՞ւ, ըսաւ, որ ասքան երկար չէք մնացած։ Յաջորդ օրը ինծի ուրեմն ակումբը ընթրիքի հրաւիրեց, ատենապետը ըսաւ, մեր պարահանդէսները մինչեւ ժամը 11 կը վերջանար, ըսաւ, ժողովուրդը կ'երթային։ Ահա։ Ըսէ մէկը չի գնաց, բոլորն ալ կը պարեն կոր, է, մենք պէտք է սրահը այլեւս յանձնենք, ըսաւ։ Շատ հաճելի էր մթնոլորտը, իրենց սուրփրայզ մըն ալ տուինք, որ ուրեմն քեռիս աղջիկին ամուսինը նորէն շատ հռչակաւոր կիթառ նուագող է, Վազգէն Նազարեան, Հալէպ։ Այո, որ Փոլ Պաղտատլեանը, երբ որ Middle East երթար, ըլլայ Լիբանան, ըլլայ Հալէպ կամ Սուրիա, պէտք է ինքը, հիմա Աւստրալիա եղաւ, 9 տարի է հոն է, խնդրեցի, որ իրեն եկէք մէկ հատ սուրփրայզ մը ընենք, յունարէն երգերով սերի մը, մօտ 45 վայրկեան։ Ժողովուրդին շատ սուրփրայզ էր, իրենք գիտեն, որ միմիայն Ջորջ պիտի երգէ, 45 վայրկեան մըն ալ իրեն հետը շատ հաճելի հայերէն, արագ, յունարէն, ինչ աղուոր երգեր, մթնոլորտ մը ըրինք, ժամանակը չզգացինք ինչպէս անցաւ, անի էր, հետաքրքրական էր, որ ատենապետը լուր ղրկեր է, որ կենամ, այլեւս կը բաւէ։ Մենք վարժուած ենք երկար երգելու, երկար նուագելու։ Մեր արիւնի մէջը կայ։ Նամանաւանդ որքան գոհ պահած էք, թէ ներկաները չզգացին, թէ այդքան կէսգիշեր ժամը 12 արդէն եղած է եւ բեմի վրայ բոլորը խանդավառուած կը պարեն։ Ես ալ չզգացի ժամը քանի էր։ Յուսամ կրկնուի, աւստրալիահայեր, Եւրոպայի բնակող հայեր, ինչու չէ, Ջորջ Ղուկասեանը պատրաստ է ձեզի խանդավառելու, հրաւիրեցէք, բայց այս անգամ խնդրեցէք, որ հաղորդավարուհի մըն ալ ներկայ ըլլայ, որպէսզի իրեն ներկայացնէ։ Ճի՞շդ է։ Ջորջ Ղուկասեան, Փայլեցնողը հաղորդավարուհին է։ Խնդրեմ, շնորհակալ եմ։ Վերջին թեման պիտի խօսիմ այս տարբեր լեզուներով երգելու համար։ Գիտեմ, թէ դուք հայ էք, ծնած էք Հալէպ, մեծցած էք Հալէպ, այսինքն հայկական եւ արաբական շրջանակի մէջ։ Գրեթէ մենք կ'ըսենք նորմալ ձեւով, ուրեմն պէտք է հայերէն եւ արաբերէն երգէ։ Ինչո՞ւ որոշեցիք այս երկու լեզուներուն աւելցնել իտալերէնը, ֆրանսերէնը, սպաներէնը, պարսկերէնը, այլ տարբեր յունարէնը, այլ տարբեր լեզուներ, որ արդէն դուք կ'երգէք բեմի վրայ։ Ինչո՞ւ որոշեցիք օտար լեզուներով մեկնաբանել այլ տարբեր երգեր եւ եթէ այդքան լեզուներով երգել, բոլորը գոհ կը մնա՞ն կամ կ'ըսեն աւելի կ'ուզենք հայերէն լեզուով կամ արաբերէն լեզուով լսելը։ Okay, հիմա ետ դառնամ հին ժամանակէն, որ ինչու աս լեզուները ընտրեցինք։ Այո։ Յուսամ թէ ունկնդիրները չնեղուին։ Մենք պզտիկ եղած ատեննէս միշտ եւրոպական մտիկ կ'ընենք, անգլերէն, ֆրանսերէն, իտալերէն, վիտէոները որ կը դիտենք, բոլորը, չէ՞ որ միշտ վարժուած ենք, որ վիտէօ պիտի դիտենք, երբ պիտի պատրաստենք, օտար լեզուները կ'ըլլար մեր դիմացը, անգլերէն, ֆրանսերէն, իտալերէն, նաեւ որ առանց հասկնալու անգլերէնը headphone-ով բառերը կը հանէի, dictionary-ն կար, կը դնէի, կը թարգմանէի, որ երգած ատենս զգացում ունենամ, ինչի մասին կ'երգեմ։ Իմաստը հասկնաք։ Ըլլայ հայերէնը, ըլլայ ֆրանսերէնը, իտալերէնը, ամէնը headphone-ով, հիմակուայ պէս դիւրինութիւն չի կայ, Google ըրէ, ամէն բառերը կ'ելլէ։ Իսկ հայերէն կամ արաբերէն չընելուս պատճառներէն մէկ հատը, որ մենք որ կ'աշխատէինք, lead երգիչը կար։ Lead երգիչը ինքը հայերէն, արաբերէն կ'երգէ։ Մենք ալ ճիշդ չէ, որ իրեն ետեւէն ելլենք հայերէն երգեմ կամ արաբերէն երգեմ։ Ես հայերէն, արաբերէն, երբ որ one man show-ի դարձուցի նէ գործս, 2012-էն ի վեր արդէն կ'ընեմ one man show-ն, հոս արդէն այլեւս պարտաւորուած ես։ Հիմա ճաշարանը որ կ'աշխատիմ ուրբաթ օրերը, շատ կ'ըլլայ որ հայերէն մէկ հատ չեմ երգեր, չի կայ, հայ չի կայ, ամէնը օտար են։ Արդէն ինծի ալ աւելի ժողովուրդը կամ ճաշարանի վարպետները ընտրելնին, քանի որ զանազան լեզուներ կ'երգեմ ըսելով։ Անշուշտ մեքսիկացին ուրախ կը պահեմ, ամերիկացին, հիւր եկած է դուրսէն, ֆրանսացի է կամ սպանացի է, անսոր համար։ Հայերէնը, արաբերէնը միշտ ձգած ենք, որ lead երգիչ երգէ։ Այո։ Մենք ոչ թէ իրաւունք չունէինք, չէինք ուզեր երգել։ Երգիչ կ'երգէ, հիմա հոս, երբ որ ես Հրաչ Պօղարեանին հետ ալ կ'աշխատէի, ես կ'երգեմ հայերէն, արաբերէն, բայց իրեն հետը չէի երգեր հայերէն, արաբերէն, միմիայն եւրոպական կ'ընէի։ Եւրոպականը։ Անհարգել է երգիչին։ Վստահ։ Արդէն երգէ, ասի, humble պիտի ըլլաս, պիտի ընդունիս, հա, աս երգիչ ունիս դուն, պէտքութիւն չունիմ ես ելլեմ հայերէն, արաբերէն զարգացնելու համար, no, մեղք է, եանի երգիչին աւելի վար զարգացնել աս։ Լաւ բարեկամը այսպէս կը մտածէ, իր բարեկամ երգիչին աւելի բարձրացնել եւ ոչ թէ վար դնել։ Ճիշդ, անի է, աս է։ Ուրեմն, մենք պիտի լսենք հիմա վերջին քանի երգ է, չեմ գիտեր, քանի երգ պատրաստած է Ջորջ Ղուկասեանը, նախքան վերջին բաժինով, նախ վերջին բաժինը լսենք, վերջինը լսենք նախ, ետքն է որ կը փակենք մենք։ Ի՞նչ է վերջին բաժինը։ Արագ հարցեր եւ պատասխաններ։ Ուրեմն, արագ հարցեր եւ պատասխաններ։ Ես պիտի տամ երկու, օրինակ ասենք, կը նախընտրէք ամառ կամ ձմեռ, ամառ։ Կը նախընտրէք պարզը կամ ճոխը, պարզը։ Այսպէս, դուք պիտի բացատրութիւն չի տաք, պիտի զատէք։ Ետքն է որ ես եթէ տեսնեմ շատ հետաքրքրական պատասխան մըն է, վստահ բոլորը հետաքրքրական են, բայց ինծի գոնէ այսպէս աւելի քաշեց այդ պատասխանը, ինչուի կ'երթանք։ Պատրա՞ստ էք։ Պատրաստ ենք։ Կը նախընտրէք, չառնենք մենք հիմա այս օրերը ինչպէս է Հալէպը, այդ գեղեցիկ Հալէպը նկարագրենք։ Կը նախընտրէք ապրիլ վերջնականապէս Քալիֆորնիա կամ Հալէպ։ Քալիֆորնիա։ Կը նախընտրէք միայն, եթէ ստիպուիք, հայերէն, արաբերէն երգել կամ արաբերէն երգերու կողքին օտար լեզուներով։ Երկրորդը, օտար լեզուներով։ Կը նախընտրէք միայն հայերէն երգել կամ կը նախընտրէք արաբերէն երգել։ Միայն հայերէն։ Կը նախընտրէք արաբերէն երգել կամ ճոխ տարբեր լեզուներով երգել։ Ճոխ տարբեր լեզուներով։ Ձեր երկու դուստրերէն մէկը, Ռիտան կամ Ռաքելը, եթէ գան ըսեն՝ կ'ուզենք մենք, ունինք ձիրք եւ ձայն, պիտի երգենք, դէմ կը կենաք կամ կը քաջալերէք։ Քաջալերեմ անշուշտ։ Գիտնալով հանդերձ թէ փշոտ ճամբայ է, դժուար ճամբայ է երգարուեստը, կը քաջալերէք կամ դէմ կը կենաք։ Քաջալերեմ։ Դարձեալ։ Wow։ Զարմանալի էր, թէ կը քաջալերեմ, առաջին անգամ հայր մը կ'ըսէ այդպէս, որովհետեւ գրեթէ հակառակ են կամ դէմ են, որովհետեւ այսպէս դժուար ճամբայ մըն է եւ շատ դժուարութիւններ կայ, շատ այսպէս մագլցիլ կայ, եւ գիտեմ թէ Չես ուզեր որ, չեմ ուզեր որ բան մը հարցնես նէ, կը պատասխանեմ։ Որովհետեւ յիշեցի երկուքին անունը, բարեւներ, Ռիտա, կը շնորհաւորեմ ամուսնութիւնը, ձեր Ռիտան մեծ դուստրը, որ արդէն պսակուեցաւ սեպտեմբեր 26, 2025-ին, երջանիկ զոյգեր ըլլան եւ լսենք մօտօրէն թէ մեծ հայրիկ դարձեր էք, ինչպէս նաեւ Տարուսը Ռաքելին, իրենց բարեւներս կ'ուղարկեմ, շատ ուրախ էի երկուքին տեսնելով։ Մենք ալ ուրախ ենք ձեզի տեսնելով։ Մեզի պատիւ բերիք, անկեղծ ըսեմ, ներկայ գտնուելով։ Շատ շնորհակալ եմ իմ եւ Փիերին կողմէն։ Երբեմն կը փորձենք այսպէս բառերը գտնել շնորհակալական, չենք գտներ, որովհետեւ կ'ազդուինք ուրախութեամբ։ Ջորջ Ղուկասեան, նախքան ձեր սրտագին խօսքը լսելը եւ վերջին խօսքս ես ուղղելը ձեզի, ի՞նչ երգեր պատրաստած էք կամ եթէ երգ է, մէկ երգ է, ինչպէս կ'ուզէք աւարտենք այս հարցազրոյցը, ո՞ր մէկ երգով։ Ճիշդը մէկ հատ երգ մը, ֆրանսերէն երգ մը կ'ուզեմ երգել։ Yeah, իմ պապայիս կ'ուզեմ յիշել։ Պապայիս ամենէն սիրած երգերէն մէկ հատն էր։ Ո՞ր մէկը։ Վերջին թերն է ասի, վերջինն ալ արդէն interview ընելէս առաջ շատ մը բարեկամներ զանգեցին, ուզեցին իմ ստանդարտ երգս, բան, Ջորջ Արմսթրոնգ երգեմ։ Ջորջ Արմսթրոնգը, այո։ Լաւ, ուրեմն նախ լսենք այն ինչ որ ձեր հօրը նախընտրած երգն է, ապա ձեր սրտագին խօսքը կը լսեմ, հրամմեցէք։ Էնրիքօ Մասիասին երգերէն մէկ հատն է։ Wow։ Je sais pourquoi tu vas pleurer. tristement regarder. Je peux prendre dans mes bras pour embrasser tes yeux rougis. Mais moi je n'en ai pas le droit, tu es la femme de mon ami. Tu veux partir. À moi tu ne peux pas mentir. Je peux te prendre dans mes bras et t'arracher à cette vie. Mais moi je n'en ai pas le droit. Tu es la femme de mon ami. Juste dans mon cœur tout déchiré, entre l'amour et l'amitié que je ne peux partager. Je sais pourquoi tu veux quitter celui qui n'a pas su t'aimer. Et moi laisser partir. À moi je n'ai qu'un souvenir, tu es la femme de mon ami. Je sais pourquoi tu veux chanter et pourquoi tu me regardais. Je peux prendre dans mes bras, car aujourd'hui j'en ai le droit. Tu es pour moi depuis toujours la bien bougée de l'amour. Pourtant jamais nous ne vivrons encore de la même chanson, encore de la même maison. Je voudrais que tu aies compris que si je t'aime, tu es aussi pour moi la femme de mon ami, de mon ami. Եւ ահաւասիկ ես կը ծափահարեմ, իսկապէս Էնրիքօ Մասիասի երգերը բոլորն ալ հոյակապ են, շատ գեղեցիկ երգեր։ Շնորհակալ եմ Ջորջ Ղուկասեան գեղեցիկ երգին համար։ Մենք հասանք։ Յիշեցնենք, ճիշդ ուզես։ Ամենասիրած երգերէն մէկն է, ուզեցի այսօր, իրեն այսօր շատ յիշեցի, պապաս, մամաս, ըսի մէկ հատ երգ ընեմ իրեն։ Ինչու չէ, Աստուած հոգիներնին լուսաւորէ, միշտ յիշատակնին անթառամ մնայ։ Ջորջ Ղուկասեան, իսկապէս թէ այսօր ճոխացուցիք հաղորդաշարը ոչ թէ միայն երգերով եւ երգելով, այլ կարգ մը յիշատակներ յիշելով, վերյիշելով եւ բոլորին հետ բաժնել ձեր ունեցած հաճելի պահերը Հալէպի մէջ։ Այո, երբ առաջին անգամ հիւրը եղաք հաղորդաշարին, խօսեցանք մենք Հալէպէն դէպի Լոս Անջելես, Քալիֆորնիա կամ Նիու Ջերսի, ապա Քալիֆորնիա տեղափոխուիլը, բայց այդ մէկը արդէն լսած էին, գիտէին։ Այսօր ուզեցի բոլորովին տարբեր թեմաներու շուրջ խօսիլ, արդէն յայտագրի այսպէս ձեւն ալ մի քիչ փոխուած է, վերյիշեցնել մանկութիւնը, դէպքերը եւ վերջին արագ հարց ու պատասխանը։ Ես այնքան շնորհակալ եմ, թէ երկրորդ անգամ ըլլալով իմ հրաւէրս ընդունեցիք եւ եղաք Հայ Աստղեր հաղորդաշարի հիւրը։ Ջորջ Ղուկասեան, famous international singer, որ կ'ըսենք, ի՞նչ ըսելիք ունիք այսօրուայ բոլոր հետեւողներուն, դիտողներուն, գրողներուն, ձեզ սիրողներուն, բայց հոս նախքան ձեզի լսելը, անպայման կը շեշտեմ, Նելլին, թէ հետեւեալ նամակը կարդամ։ Սիւզի Կետիկեան, որ կը բնակի Քանադա, I congratulate George Ghougassian daughter's wedding and wish best wishes to the newlyweds. Please mention my message to George from Suzy Gedikian. Հասաւ, արդէն ընկեր ենք Facebook-ի վրայ եւ իրարու հետ։ Իմ լաւ բարեկամ, մօտիկ բարեկամս ինքը գտաւ։ Վանքուվեր է։ Մէկէն մէկ միտքս եկաւ, ընկեր մը ունիմ, որ կորսնցուցած է իրեն Հալէպէն։ Գիտեմ Վանքուվեր է։ Հարցուցի, անուն մականունը տուի, գտաւ ինծի եւ ընկերիս թիւը տուաւ։ Շնորհակալ եմ իրեն։ Իրապէս շատ ազնիւ տիկին մըն է։ Իսկապէս։ Այո։ Այո։ Ուրեմն, լսենք ձեր սրտագին խօսքը մեր հարցազրոյցի աւարտին, բոլոր, ինչպէս ըսի, հետեւողներուն, ձեզ սիրողներուն, կամ այլ եթէ տարբեր խրատներ ունիք, այն որ կը սիրէ երգեր եւ ձայնը ունի, ձիրքը ունի, կ'ուզէ երգել, բաժնենք երկու բաժինի հարցումս։ Okay, առաջ երկրորդ հարցումին պատասխանեմ, որ վերջը շնորհակալութեան բաժինը անցնիմ։ Ինքը մյուզիկը ձիրք է, ըլլայ երգես կամ նուագես, երանի մէկը գիտնայ, որ իրեն հոգիին մէջը այդ մյուզիկի մարզը ունի եւ քաջալերանք կ'ուզէ նէ, անպայման թող գտնայ մէկը, որ իրեն քաջալերէ եւ յառաջ տանին։ Երբ որ կը զգաս մէջդ ունիս մյուզիկը, մյուզիկը կեանք է, հոգի է, ուրիշ գործի չի նմանիր, հաւատա կ'ըսեմ։ Հիմա մեքանիկ կ'ըլլաս, մեքանիկը տարբեր է, մյուզիկը զգացում է եւ հոգի է։ Եթէ չունիս, չես կրնար։ Զգացումով արդէն պիտի մօտենաս առաջին անգամ, ետքն ալ պիտի սորվիս, ուղեղդ լաւ պիտի ըլլայ, պիտի սորվիս եւ շարունակես։ Իմ խրատս անձերուն, որ մյուզիկի մէջ մեծցած են, թող շարունակեն, բայց թող գտնան, եթէ յաջողութիւն չեն գտնար կոր նէ, պիտի պրպտես, փնտռես, որ գտնաս քու յաջողութիւնդ ուր է։ Հիմա ըսել չէ, որ դուն լաւ չես, no, ըսել է, որ դուն ճամբան որ կ'երթաս կոր, պէտք է փոխես, նայիս, ուր է քու ճամբադ։ Անի է, իմ խրատս անի է, երբ որ լաւ կարողութիւն ունիս, ձիրք ունիս, շարունակէ, բայց գտիր քու ճիշդ ճամբադ, ուր է նէ։ Յաջողելու համար, շատ լաւ։ Իսկ շնորհակալական խօսք մեր այսօրուայ հետեւողներուն, դիտողներուն, նախքան ես իմ վերջին երկու անակնկալ ըսելիքներս հաղորդեմ։ Շնորհակալութեան խօսքը ես քիչ ըսեմ, դուք շատ հասկցէք։ Անշուշտ, առաջին շնորհակալութիւնը քեզի կը յայտնեմ, քոյրս Սթեյսի, ոչ թէ Radio Stars-ին խօսնակ ըսելով, այլ առիթը տուիր ինծի, նորէն ներկայացուցիր, որ աս սիրելի ունկնդիրներուն հետը նորէն ըլլամ, եւ պրպտեցիր իմ կեանքիս, գիտցար ուրիշ կէտեր։ Առաջին մեր հանդիպումը տարբեր հարցումներ էր, երկրորդ անգամին տարբեր։ Չեմ գիտեր երրորդին ինչեր պիտի հարցնես այլեւս։ Պրպտելու միշտ կը պրպտեմ, հարցնելու միշտ հարցում ունիմ, չեմ բաւարարուիր, հետաքրքրուելու միշտ կը հետաքրքրուիմ, բայց սահմանափակ են հարցումներս, որովհետեւ ես որեւէ մէկ ժամանակ իմ անձիս թոյլ չեմ տար անձնականի մասին խօսիլ։ Եթէ այսպէս կատակի ձեւով, օրինակ, երբ Սուրիկ Մակտեսեանին հիւրընկալեցի, խօսեցանք, թէ ինչու դեռ ամուրի է, եթէ մէկը կայ, ինք բացատրեց, թէ այո, այսպէս ծանօթացած է եւ այլն, այսպէս կատակով, այո, բայց բնաւ անձնական կեանքի որեւէ մէկ ժամանակ իմ անձիս թոյլ չեմ տար խօսիլ։ Լսեմ շնորհակալական խօսքերը, ըսելիք ունիմ ես ալ։ Ուրեմն նորէն յատուկ շնորհակալութիւն Radio Stars-ի յանձնախումբը, մէկիկ-մէկիկ իրենց շնորհակալութիւն կը յայտնեմ, իսկ ամենէ մեծ շնորհակալութիւնը պէտք է տանք մենք ունկնդիրներուն։ Ճիշդ է։ Քանի որ իրենք չըլլան, մենք չի կանք։ Radio Stars ունկնդիր չունենայ նէ, չի մնար։ Ջորջ Ղուկասեան մտիկ ընող չըլլայ նէ, նորէն չի մնար։ Ամենէ մեծ շնորհակալութիւնը ես իրենց կը յայտնեմ, քանի որ իրենք են մեզի իրենց ձեռքերուն վրայ կը գրկեն կոր, մենք ալ կը շարունակենք կոր։ Անշուշտ, կը փորձենք որ իրենց մեր լաւագոյնը տալ։ Նորէն կ'ըսեմ, Աստուած իրենց ամենուն երկար կեանք տայ, իրենց սրտին համեմատ տայ։ Thank you very much, որ մեզի մտիկ ըրիք այսօր եւ միշտ եւ ամէն շաբաթ, ըլլայ ինծի, ըլլայ Radio Stars-ին, բոլորին։ Շնորհակալ եմ։ Յատուկ, յատուկ, մէկիկ-մէկիկ։ Մեծ սիրով։ Վերջին ըսելիքս, Radio Stars-ի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, այսօր տարիներ առանձին մնալէ ետք Ջորջ Ղուկասեանը, 5 տարի շարունակ իր տիկնոջ բացակայութենէն ետք ունեցաւ Ռոմեոյի այդ սէրը եւ զօրաւոր կապը։ 5 տարի է իր անբաժան ընկերն է, 24 ժամ 7-ի վրայ։ Ո՞վ է Ռոմեոն, ի՞նչ է Ռոմեոն, տեսնենք, Ջորջ։ Ո՞ւր է Ռոմեոն։ Ո՞ւր է Ռոմեոն։ Սպասենք մինչեւ Ջորջը վերադառնայ, որպէսզի տեսնենք արդեօք ինչի մասին կը խօսիմ, ինչ է Ռոմեոն, ով է Ռոմեոն, 5 տարի շարունակ առանձին մնալով, առանձին զգալով, ունեցաւ իր այդ կեանքի անբաժան ընկերը։ Եւ միշտ Ջորջը կ'ըսէ, սէր կու տայ առանց սպասելու, գուրգուրանք կու տայ առանց գուրգուրանք սպասելու։ Ինչի՞ մասին է, ո՞վ է Ռոմեոն, ո՞ւր է Ռոմեոն, Ռոմեո, ո՞ւր ես, իմ Ռոմեոս, ո՞ւր ես։ Հիմա պիտի տեսնենք Ռոմեոյին, եկաւ Ռոմեոն։ Կը խօսինք իր կեանքի անբաժան ընկերին մասին, Ռոմեոն։ Կը տեսնէք, սիրելիներ, որ այսօր շատ կարեւոր է Ջորջ Ղուկասեանի կեանքի մէջ Ռոմեոն։ Ինչպէս ըսի, սէր կու տայ առանց սպասելու, գուրգուրանք կու տայ առանց սպասելու, ճի՞շդ եմ։ Ճիշդ, շատ ճիշդ, շատ ճիշդ։ Եւ այդքան հանդարտ նստած հիմա կը նայի, ի՞նչ պիտի ըսէք, Ռոմեոն ի՞նչպէս կը վարուի ձեր հետը։ Ինչպէս որ կ'ուզենք, օր մը գանգատ չի ըրած, ոչ փախած է, ոչ բան մը։ Որ կը կերցնենք իրեն նոյնը։ Պտոյտի կը տանին նէ, օքէյ է, չի տանին նորէն օքէյ է, գանգատ չունի։ Չեմ գիտեր, շատ ուրախ եմ, իմ առանձնութիւնս արդէն լեցուցած է։ Հիմա, այո, մօտաւորապէս 7 տարի պիտի ըլլայ տիկինս կորսնցնելուն, անշուշտ իմ հոստեղ կ'ըսեն partner, հա, օրթախ, ասի իմ օրթախս եղաւ։ Ամենուն զաւակները պահէ, իմ զաւակներս ալ անշուշտ, բայց ասոր պէս չէ։ Այո։ Անոնք կու գան որ կ'երթան, արդէն պզտիկ աղջիկս հոս չի նստիր, Լոս Անջելես չի մնար։ Այո։ Օր մը ուզեց տանի, որովհետեւ ես ալ գուրգուրանք ունիմ, պէտք է իրեն տամ։ Ժամեր չեմ կրնար ձգել իրեն։ Ամենաերկար ժամը պէտք է 5-6 ժամ տունը ըլլամ, որ ինքն ալ մաքուր է, քանի որ տունի մէջ բան մը չըներ, ոչ կը պատռէ, ոչ կ'աղտոտէ, պէտք է անպայման դուրս հանեմ։ Ես ինքը ինչպէս ինծի կը սիրէ, ես ալ իրեն պէտք է սիրեմ, գուրգուրամ։ Հուրիին մահուընէ ետք, ահաւասիկ, ալ աւելի մօտեցում ունեցաք Ռոմեոյին, եւ գիտէ իր մասին կը խօսինք արդէն։ Քանի՞ տարեկան է Ռոմեոն։ 14.5 եղաւ։ Երկար ապրի Ռոմեոն, որովհետեւ սէրը եւ գուրգուրանքը որ կը սպասէք ձեզի կու տայ, միշտ ուրախ ըլլաք, միշտ լաւ մնաք։ Շատ շնորհակալ եմ դարձեալ, Ջորջ Ղուկասեան։ Այո, անակնկալ էր ասի ձեզի, ըսած չէի թէ պէտք է Ռոմեոն ալ երեւի, Ռոմեոյին ալ տեսնենք, եւ սիրելիներ, տեսաք, իր կեանքի ընկերը դարձած է Ռոմեոն, այդքան որ իրար վարժուած են, 14 տարեկան Ռոմեոն կ'ընկերակցի ամէն տեղ Ջորջ Ղուկասեանին։ Շնորհակալ եմ, թէ չի մերժեցիք այս մէկը, եւ տեսան բոլորը Ռոմեոյին։ Ռոմեոն Ղուկասեա՞ն է, այդ մէկը հարցնեմ։ Այո։ Շատ լաւ։ Տակը գրուած է։ Մենք նորութիւններով անհամբեր պիտի սպասենք ձեզի։ Ջորջ Ղուկասեան, միշտ բարի եկած էք Radio Stars-էն։ Ես ալ շնորհակալութիւն պիտի յայտնեմ դարձեալ բոլորին կողմէն, ըլլայ անձնակազմին, Հրակը, Նելլին, ես, best friend-ը, Փիերը եւ բոլոր ունկնդիրները։ Շատ ճիշդ խօսք մը ըսիք, թէ առանձին որեւէ մէկ բան չի յաջողիր։ Մենք ունինք երկու ձեռք, երկու ափ, պէտք է այսպէս ծափահարենք եւ այսպէս չենք կրնար ծափահարել։ Ուրեմն հաղորդաշար մը, երգիչ մը կամ որեւէ մէկ անձ բեմի վրայ, առանց հանդիսատեսի կամ առանց ինծի հետեւողներու, սիրողներու, գնահատական նամակ գրողներու, հաղորդաշարս չի յաջողիր, որեւէ մէկ գործ չի յաջողիր։ Շնորհակալութիւն բոլորին եւ շնորհակալութիւն ձեզի, Ջորջ Ղուկասեան, միջազգային մակարդակով ճանչցուած, յարգուած երգիչ։ Շատ շնորհակալ եմ, մենք պիտի փակենք I Who Have Nothing երգը, որ դուք մեկնաբանած էիք, այդ մէկը լսենք, ապա կը հեռանաք, բայց ըսեմ թէ սպասեցէք Ջորջ Ղուկասեանին դեկտեմբեր 13-ին։ Ուր, ինչպէս, flyer-ը պատրաստ է, բայց հաւանաբար յառաջիկայ երկուշաբթի տեսնենք, քիչ ետքը ձեզի տեղեկութիւնները կու տամ, Christmas dinner party, ծննդեան առթիւ, Զաւարեան կոմիտէութիւնը որոշած է շատ գեղեցիկ մթնոլորտով խրախճանք մը, շատ համեղ մէզէներ, ինչպէս կ'ըսենք մենք, խմիչք, ուրախութիւն, քէֆ պար, Ջորջ Ղուկասեանը պիտի ըլլայ, ինք օտար լեզուներով մեկնաբանողը, պիտի ճոխացնէ մթնոլորտը, այն որ կը փափաքի թող հրամմէ, ինչպէս նաեւ պիտի ընկերակցի յարգուած երգիչ Հովհաննէս Պալեանը նոյն ժամանակ երգելով արտարբեր հայերէն լեզուով եւ յեղափոխական երգեր։ Սակ մէկ անձի համար 75 դոլար է։ Եթէ կ'ուզէք տեղեկութիւններ, անշուշտ ես ձեզի կը փոխանցեմ, կրնաք խօսիլ, հրամմեցէք, որպէսզի վայելէք Ջորջ Ղուկասեանին եւ Հովհաննէս Պալեանին մթնոլորտը։ Ուրեմն, այս լուրով մենք պիտի հեռանանք լսելով «I Who Have Nothing» երգը։ Աւելցնելիք արդեօք ըսելիք մը կա՞յ կամ այսպէսով բաւարարուինք։ Ջորջ Ղուկասեան։ Oh, աւելցնելիք, thank you։ Խնդրեմ։ Աստուած երկար կեանք տայ, շնորհակալ եմ։ Դարձեալ բարի եկած էք եւ ցտեսութիւն։ Thank you.